Күндү мааны көрөөччүлэрбит, эһиэхэ бука баргытыгар үтүө сарсыарданан эҕэрдэ буоллун. Бүгүн муус устар сүрбэ күнэ, оптуорунньук күн, бука баргытыгар эҕэрдэ. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ итии истиҥ эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бу сарсыарда Саха национальнай көрдөрүү-иһитиннэрэр компания сахалыы таһаарыытын эһиэхэ үөрэ-көтө көрсө кэллибит биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Нюркуяна Батуева. Биллэн турар, сарсыардаттан сырдык араһына арыаллаатын баргытын, үөрүү кыымы үүммүт күннүүн сүрэх айасандардын эһиэхэ бу баргытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны, уону сарсыардаттан күлэ-үөрэ саҥа күҥҥэ үктэниҥ. Оннук бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин уонна сарсыардаттан эһиги сэргэхтик, үөрэ-көтө уһуктуҥ билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйан ыытарынан бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга сарсыарда 94 күнүһүн 1-3 кыраадыс тымныы, илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 5-10 күнүһүн 1-2 кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга сарсыарда 14-17 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 12-16, күнүһүн 2-4 кыраадыс тымныы. Өлүөнэ алын тардыытын сарсыарда 11-13, күнүһүн 3-5 кыраадыс тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 7-11 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас. Халыма диир улуустарыгар сарсыарда 3 кыраадыс сылаас, күнүһүн 5 кыраадыс тымныы. Дьаҥ 5 градус сылаас, Дьааҥыга сарсыарда 8-13 градус тымныы, күнүһүн 5-10 градус тымныы. Хотугуларга алустарга сарсыарда 14 сүүрбэкки, күнүһүн 11-12 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 7 чааска көрдөрбүтүнэн 9 градус тымныы, салгын баттааҕына 751 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугуларҕаттан хайысхалынан тыал түһүөҕэ, 4 метр түргэннээхтик, күүһүрэр түгэнигэр 9 метр түргэннээхтик үрүөҕэ. Күнүһүн бүгүн температура Дьокуускайга 1 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитин үөрэ-көтө көрсөбүт, уруйдуубут айхаллыыбыт. Бүгүн муус устар сүрбэһис күнэ, бүгүн донор күнэ. Онон дьэ бу туһунан биһиги сиһилии сотору кэминэн ыалдьыттаахпыт, кинини кытары кэпсэтиэхпит. Биллэн турар, бүгүҥҥү биһи биэриибитигэр араас хайысханнан тиэмэлэри ырытан ыалдьыттар баар буолуохтара. Итиэннэ биһиги корреспонденнарбыт бэлэмнээбит сюжеттарын эһиги эмиэ бүгүн сэргээн көрөөрүҥ. WhatsApp-ыт нүөмэрэ эмиэ биһини кытта тэҥинэн үлэтин саҕалаатааҕыс 914 279 22 62 диэн нүөмэргэ илдьиттэргитин күүтэбит. Билигин сарсыардааҥы сонуннарга тохтоон ааһыахха. Үтүө сарсыарданан сонуну көрөҕүт студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Бүгүн Россия үрдүнэн хаан туттарааччы күнэ бэлиэтэнэр. Биир хаапла хаан тыыны салгыыр дииллэрини бу күн сүрүн сыала элбэх дьон олоҕун быыһаабыт бочуоттаах хаан туттарааччылары чиэстээһин. Республика үрдүнэн 10 тыһыынча кэриҥэ хаан туттарааччы ааҕыллар. Мантан аҥардара киин куоракка. Балар истэригэр бочуоттаах донордар туһунан испииһэккэ сэдэх генотиптаах дьон бааллар. Өрүс суола сабыллыбытынан дьону уҥуоргу биэрэккэ салгын олбохтоох суудуналар таһыахтара. Күн бүгүн тустаах техника өрөмүөн үлэтин түмүктээн дьону таһарга толору бэлэм. Быйыл Ленавод сервис тэрилтэ 25 салгын олбохтоох суудунаны үлэлэтиэ. Маны сэргэ өрүс эһиннэҕинэ муус хойутук устар кэмигэр биэс тайфун диэн ааттаах анал аэроботтары таһаарыаҕа. Салгын олбохтоох суудуналар 202 түөлбэ аннынан баар сөтүөлүүр сир аттыгар тохтуохтара. Нэһилиэнньэни долгутар айан төлөбүрэ былырыыҥҥы сыананан хаалла. Бараһуга биэс эрэ мэһэк биһи тыынабыт үрдэтэ. Ити туох времятигэр, каша времятигэр, ол иһин ити үрдэтэ, сыана үрдүр. Да. Билин саҕалыбыт также полторы тысяча барыга уруккутун курдук. А то өрүс эһиннәне уже, если ровно өрүс бара турдана, конечно, тыынабыт турар. Если мус, муска бардаана, холобура олох невозможно хиллер буллахпытына бу маннык септер бардахтарына аэроботтар, тайфуннар тогда үрдүр буолла цената. Онно расхода ынырык буолла онно. 5-6 төҥүл расходтанар. Ити бензины ынырык силлер бу тайфуннар. Ковид тарҕаныытын сэрэтэр инниттэн бары оскуолаҕа уонна орто анал үөрэх тэрилтэтигэр маассабай таһымнаах тэрээһини ыытыыны муус устар сүрбэһис күнүттэн ыам ыйын ахсыс күнүгэр диэри тохтотор туһунан бирикээһи республика үөрэҕин министиэристибэтэ таһаарда. Былааннаммыт тэрээһини тохтотор быһаарыы ылыллыбытын туһунан тустаах биэдэмистибэҕэ биллэриллиэхтээх. Тустаах докумуоҥҥа миниистири солбуйааччы Владимир Тихонов илии баттаата. Өрөспүүбүлүкэтээҕи онкология диспансерыгар химия препаратын убатар Саха сиригэр бастакы кииннэммит кабинет арыйдылар. Кабинеты аныгы ламинарнай камеранан хааччыйдылар, туспа вентиляцияны тартылар. Ол көмөтүнэн киһи доруобуйатыгар буортулаах токсичнай вещество стационар уопсай салгыныгар буолбакка, туспа тахсар. Эрдэ препараттары отделениеларга бэйэтигэр убатар эбит буоллахтарына, саҥа кииннэммит анал кабинетка куһаҕан веществону оборон ылар оборудование туран медперсоналга да, ыарыһахтарга да табыгастаах уонна куттала суох. Саҥа сиргэ үлэлиир инниттэн сиэстэрэлэр Санкт-Петербурга тиийэн идэ таһымын үрдэтэр кууруһу аастылар. Уже готовый разведенный препараттар уже каждому больному ыарыһахха барытыгар атыннык суоттанар была концентрацията дии холобур кини уруоһуттан веһыттан концентрацията ананар дозата атын буолар ол барыта биһи манна туспа хуоттааммыт хас биирдии киһиэхэ эмнэрэ разведи гынаммыт уже отделениеҕа герметичный пакеттарга упакуйдааммыт илдьэбитти. Бу чааска сонуммут итинник чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сонун сулуспатыгар махтанабыт хасырда тэлти курдук хонуннар бэлэмнээн биһи көрөөччүлэрбитигэр таһааралларыгар күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн киһилиннин диэн эһиэхэ биһиги мэлдьи баҕарабыт. Оннук хасырдатан өскөтүн эһиги үөрэ көтө уһугуннаххытына уонна куруутун даҕаны сырдык ыралаах сырыттаххытына бүгүҥҥү күҥҥүт оттон биллэн турар табыллыы уонна үгүс элбэх үтүө түгэннэрдээх буолуоҕа. Эһиги WhatsApp илдьиттэргитин салгыы ыытаарыҥ. Биһиги нүөмэрбит 894 279 22 69 нүөмэргэ. 612. 612 нүөмэргэ. Күндү көрөөччүлэр биллэн турар хасырда эһиги күүтэр кэтэһэр сөбүлүүр рубрикалардааххыт ол иһигэр гороскоп киирэр онон билигин өр туппакка эһиэхэ улустарбыт бу үүммүт күҥҥэ тугу сүбэлииллэрин көрдөрөбүт, истэбит баһаалыста. Хой бэлиэлээхтэр үчүгэй нус бараан күн. Үгүс күүһү-уоҕу бараабакка туруоруммут сыалгын чэпчэкитик ситиһиэҥ. Оҕус бэлиэлээхтэр үлэ миэстэтин уларытар туһунан этии киириэн сөп, быһаарыыны ылынарга интуицияҕар эрэ эрэн. Киэһэни чугас дьоҥҥун, доҕотторгун кытта бииргэ атаар. Игирэлэр биир санаалаахтарын көмөтүнэн өр сатаан түмүктээбэтэх сыалгын ситиһиэҥ, сынньалаҥҥын сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Араак бэлиэлээхтэр ыарахан сыаналаах малы таҥаһа тылаһарга ыксаама, харчыгын халтайга бараама. Итиэннэ бу күн билбэт дьоҥҥун кытта аһаҕастык кэпсэтимэ. Хахай бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир дьоҥҥор сөбүлээбэтэх санааҕын аһаҕастык этэртэн туттунума, билиигин хаҥатарга итиэннэ саҥаҕа үөрэнэргэ табыгастаах күн. Кыыс бэлиэлээхтэр инникини былаанныырга, сыаллары-соруктары туруорунарга тоҕоостоох күн. Былааннаммыккын уһуннук-киэҥник толкуйдаабакка, бириэмэни бараабакка олоххо киллэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр дьоһуннаах боппуруостары күн бастакы аҥарыгар быһаарысыта, күн иккис аҥарыгар айар үлэннэн дьарыктан, киэһэни таптыыр киһигин кытта аһаҕастык, истиҥ кэпсэтиигэ анаа. Скорпион бэлиэлээхтэр бэйэҕэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ, атыы-тутуу боппуруоһа табыллар, чугас дьоҥҥун кытта аһаҕастык кэпсэтэн, санаата атастас. Охчут бэлиэлээхтэр бу күнү үчүгэйдик билэр киһигин кытта атаар, тугу саныыргын, толкуйдуургун аһаҕастык этэ үөрэн. Туора дьону кытта тыл-тылга киирсибэт куттал баар. Чубуку бэлиэлээхтэр иллэҥ бириэмэни тус бэйэҕэр анаа, бу күнү халтайга ыытыма, саҕалаабыт үлэҥ үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр бу күнү сынньалаҥнык атаар, күүстээх өй-мэйи үлэтиттэн аккаастан, күннээҕи былаан ыһылларыттан куттаныма. Балыктарга сылаа киириэ тугу да гыныаххын баҕарбат курдук буолуоҥ. Ыарырҕатар боппуруоһу санаа баттыга оҥостубакка түргэнник быһаарарыҥ ордук, үлэҕэр үтүө хамсааһыннар саҕаланыахтара. Бүгүн күҥҥэ ити курдук сатабыллаах, табыллыылаах күн буоларыгар баҕарабыт сулустар этэллэрин, ыйыыларын истэҥҥит эһиги бүгүҥҥү күҥҥэ таһаарыылаах күн буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит сэрэккэ барыахпыт иннинэ биһиги эһиэхэ тэттик сонуннарбытын бэлэмнээтибит, ону билигин билиһиннэрэрбитин көҥүллээҥ. Кэрэҥ оттон биллэн турар туох диэнди холобура Ньургээнэн ас ыстырга төһө үрэҕэрдээчин холобура үлэлээн бүтэн ман кэлэҥ киһэ араас түгэн буолар буоллаа дии эбэтэр бүгүн тугас тыыбыны хасын тугас тыыбыны диэн биир күн аха оннук буолан сөп хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бар киһи санаатыттан настроениетыттан эмиэ тутулуктаах буолуон сөп Дьабаныаха бу хаһаайкаларга наан биир көмө роботы оҥорон таһаарбыттар. Дьэ эһиэхэ иһитиннэрэбит. Ол курдук Молай Robotics диэн роботизированнай куукунанан дьарыгырар компания бэйэтэ ас астыыр, сууйар, сотор роботы бу ааспыт өрөбүллэргэ Дубайга быыстапкаҕа көрдөрдө. Молей Kitchen диэн робот ас ингредиеннарын ыскаапка бэлэмнээн уурдахха, бэйэтэ тутатына хамаанда биэрдэххэ астыыр, үлэлээн бүтэн баран барытын хомуйар, сууйар, сотор, кини программатыгар отучча ас рецептара сурулла сылдьар хамнаныыларын аатырбыт шеф-повар Тим Андерсон көмөтүнэн киллэрдилэр диэн бу эһиги көрө отутун хайдаабыта буоллар диэтун дьиэҕэ буолбакка улахан тэрилтэҕэ рестораҥҥа эн үчүгэй буолуо диэн тарҕан Ото биллэн турар бу биһиэхэ кэле ыраах буоллаҕа дии. Дьиэҕэ уокка буолбакка рестораҥҥа. Халгы барабыт күнү доҕотторуттан бу Марс планетаҕа НАСА-ттан марсоходу таһарбытын бу кыбары истибикки буолу диэн истибитин. Марсоход Марс планетаҕа бар. Хэп. Маныха боллаҕына күн бэҕэһээ Марс планетаҕа историческай түгэн бэлиэтэннэ Ingenuity диэн дрон аан бастакытын көтөн көрдө. Сиртэн 3 метрэ үөһэ көтөн 30 сөкүүндэ кини турда. Бэлиэтэн этиэххэ наада манна Марс планетаҕа салгын баттааһына биһи сирбитигэр тэҥнээтэххэ 100 төгүл намыһах. Бу кыракый дрон ханан көрүҥ биинтилэр мүнүүтэҕэ икки аҥаар тыһыынча обороту эргийэр. Салгыы барыта этэҥҥэ буоллаҕына, бу дрон көмөтүнэн марсоход үлэтин чэпчэтиэхтэр диэн иһитиннэриллэр. Дьэ салгыы айаннатабыт билигин биһиги Сахабыт сиригэр кэлэбит. Ол курдук Дьокуускайга Илья Винокуров аатынан автобус тохтобула баар буолла 2021 сылга уһулуччулаах судаарыстыбаннай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров төрөөбүтэ 125 сыла бэлиэтэнэр. Ол иитинэн биир дойдулаахтара намнар араас тэрээһиннэри ыыттылар. Онтон бу күннэргэ Дьокуускай куоракка Петровскай уулуссаҕа 17 нүөмэрдээх оскуола таһыгар баар автобус тохтобула Саха сирин обкомун бастакы секретарэ Илья Егорович Винокуров аатын сүгэр буолла. Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьев муус устар 15 күнүгэр таһаарбыт дьаһалынан уһулуччулаах судаарыстыбаннай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров аатынан тохтобул диэн уларытыллан ааттанна диэн Нам улууһун муниципальнай тэрилтэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Салгыы барабыт Саха Республикатыгар хааччахтыыр миэрэлэр күүһүртүлэр. Саха Республикатын сүрүн санитарнай бырааһын этиитин ылынан Ил Дархан Айсен Николаев бу тустаах ыйаахха бэҕэһээ илии баттаата. Бүгүҥҥэттэн саҕалаан муус устар хүрбэ күнүттэн саҕалаан республика үрдүнэн ыытыллар улахан тэрээһиннэр, ол иһигэр форумнар, кэнпириэнсийэлэр, култуурунай сырдатар тэрээһиннэр өрөбүл күҥҥэ ыытыллаллара тохтуоҕа. Бу тэрээһиннэр үлэ күнүгэр буолар буоллахтарына биэһэн киһилээх эрэ ыытылларалара көҥүллэниэҕэ. Ону тэҥэ ас-үөл дьиэлэрэ, ол иһигэр банкетнай саалалар түүн 12 чааска диэри үлэлиир буолуохтара. Эмиэ биэһэн бырыһыан дьону муһан, театрдар, киинэ театрдар, култуура дьиэлэрэ саала аҥаара, ол эбэтэр эмиэ биэһэн бырыһыан дьону муһаллара көҥүллэниэҕэ. Сиһилии бу дьаһал туһунан эһиги бырабыыталыстыба сайтыгар киирэҥҥит сиһилии билсиэххитин сөп. Дьэ курдук хасыардааҥы тэттик сонуннарбытын биһиги түмүктүүбүт уонна билигин эһиэхэ анаан хасыардааҥы сэрээккэ. Үтүө харсарданнан сахам дьоно, күөх экран көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү эрчиллиибит, харсардааҥы эрчиллиибит үһээ өттүбүтүгэр буолуоҕа. Саҕалыыбыт. Бастаан эппитин-сииммитин уһугуннарабыт кыратык, төбөбүтүн эрийэбит, илиибитин, киистэлэрбитин эрийэбит, атахпытын эмиэ эрийэбит. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Онтон бу илиибитин уунабыт, атахпыт, ханныбыт хаҕа, уонна бу иҥиирдэрбитин эрийэбит, ханныбыт иҥиирдэрин. Икки өттүгэр биэсчитэ. Биир, икки, үс, 4, 5. Уонна билигин корпуспутун, тоноҕоспутун, сиспит тоноҕоһун ууннарарга упражнение көрдөрөбүн. Илиибитин бу тутабыт уонна маннык биир, икки, икки сөтүөр, биир, икки, биир, икки, биир, икки, биир, икки, биир, икки, биир, икки, биир, икки. Илиибитин холбуубут уонна атахпытын кэҥин хоостутабыт уонна бу эппитин эриэбит үһэ өттүбүтүн көттүтүөр биэсиитэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир, икки, үс, түөрт, Бес. Биир. Икки. Үс. Төрт. Бес. Онно бу тустуктар упражненияларын оҥоруп кеттилер. Биир, икки, үс, төрт, бес, алта. Онно бу ханныбытын эрийэбит. Биир, икки, үс, төрт, үс өттү. Биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Манан биһиги сарсыардааҥҥы эрчиллиибит түмүктэнэр болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын туругурун, чөл олоҕу тутуһун, дьоллоох буолун. Күндү көрөөччүлэр били курдук хас сырдаҥ эһэрээккин эһиги тэҥҥэ үтүктэн оҥорбукку пулу диэнэрнэбит, онуттан эһи көрөгү курдук биһиги остуолбутугар кэлэн олору түстүбүт. Олаата Ол аата биһиги ыалдьыттаахпыт. Бүгүн муус устар сүрбэһис күнэ иэппит. Бүгүн хаан туттарааччы донор күнэ. Онуоха дьэ биһиэхэ Дьокуускайдааҕы хаан тутар станция трансфузиолог бырааһа Родион Савич Егоров бу хасарда биһиэхэ ыалдьытты кэллэ үтүө хасарданан. Үтүө хасардыллар Родион Савич. Биллэн турартан бу идэлээх бырааһынньыкытынан бэлиэ күҥҥүтүнэн диэхади эҕэрдэлиибит. Уонуттан бу донор туһунан бу биһи дойдубутугар усанан хайдах үлэлии хамныы олорорго туһунан кыратык кэпсээн аасар. Донор этир дэбиллэрин иин туһунан. Дэбиллэрин туһунан диэ. Оттон бу донор ким баар буолуон сөп. Онно эми бэйэтэ хааччахтардаах. Ону бу 18 саастарыттан 60 саастарыгар дылылабыт. Билигин бу коронавирус таххан элбээн турар буолан 60 саастарыгар дылы хааччахтанар. Бу хаан туттарар киһи ыйааһына бүөн киилэттэн кыра буолуохтаах. Оннук эмиэ диэн баар. Оннук эмиэ диэн баар. Инфекционнай, хроническай ыарыыта суох буолуохтаах. Онно бу туттарар күнүгэр эбэһээт пааспарын, онно флюорографиятын түмүгүн илдьэ кэлиэхтээх. Ону бу сороҕор донордар сыһа өйдүүллэр. Бу хаан туттарабыт, анализ биэрэбит, ол аата аччык испиде кэлиэхтээхпит диэн. Оннук буолуохтаах. Эбээт хасыар да аһыахтааххын, түүн үчүгэйдик утуйан, бэлэмнэнэн кэлиэхтээхтэр. Үчүгэй бары барыта ааһар. Отон упсанан дьон төһө көхтөөҕүй бу донорга хааннарын төһө туттаралларый уонна бочуоттаах донордар диэн эмиэ бааллар эбит. Ааттан донаттар хааннан туттараллар аһати биллэри таххар ди. Инстаграм ситимин нөҥүө, WhatsApp нөҥүө онно донорбыт ынырыгын диэн элбиир. Онно бу хороҕор ыйыталаабыт бу билэр киһиҥ доо, аймаҕын доо диэтэххэ билбэппит дииллэр. Инстаграмҥа көрдүбүт, онно ааҕаммыт бу көмөлөһө кэллибит дииллэр. Онно киһи хайдах эрэ үөрэр, астынар инникке. Дьон туора турбат эбит. Ким көхтөөхтүк кыттар эбит киһи бу ыарахаҥҥа түбэстэ диэн бу үлэлэриттэн, көҥүллэтэн, бокойдоро суох буолла быыс-сап буланнар кэлэн туттараллартан киһи кинилэргэ улаханнык диэн махтанар. Оны ити почетный донор диэн иттигит, почетный донордар эми бааллар. Бу бу биһиэхэ бу Саха сиригэр 800 почетный донор баар. Ону почетный донор буолар буоллах буолуоххун баҕарар буоллаххына түөрт донна хаан туттарыаххын наада, безвозмездно. Ол аата эбэтэр боростуойду эттэххэ босхо, босхо туттара. Или алтонна плазма туттарыаххын сөп. Оччоон почетный донор буолаҕын. Ото холобура хыллата бу хаан туттарааччы киһи ахсаана элбии турар дуу, баҕар аҕыйаан иһэрэ дуу, эһилан көрөгүтүн хайдаҕай? Бу холобура былырыҥҥы сыллан көрдөххө, иккитинчи хүрбэллаахха бу кадровай донордарбыт диэн бааллар. Ол аата бу сылга үстэн элбэхтэ туттарбыт дьон 1575 ки туттаран барбыт. Ити биһиэхэ олох элбэх сыыппара буолар. Отон бу единая карта диэн бар де. Бу маны туох диэн быһаарыы тиийди? Бу единая карта бүгүҥҥэттэн үлэлээн саҕалыыр. Ити холобура 5 сыл иһигэр биэстэн элбэхтэ туттарбыт дьон ылыан сөп. Ону ол единая картанан бу биэстэн 20% скидкалар бааллар араас маҕаһыыннарга. Онон кини ол туттуон сөп. Ону холобура бу уже туттарбыт буоллаҕына станция переливания крови кэлэн ылыан сөп ол картаны. Очоонун бу бэлиэ күҥҥэ наан бүгүҥҥэттэн үлэтин саҕалаата. Донордарга иһитиннэрии курдук болар болла. Оннук болар. Хөп махтанабыт. Эйиэхэ бүгүн күнөнтө биһэ бу кылгастык бу бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ анаан кэлбиккэр махтанабыт. Онуттан түгэнин туһан кылгастык баар бу биир идэлээхтэргэр кэлэгэлэргэр баар эмиэ эҕэрдэлэтэрим булар. Оттон бу коллегаларабын, бу бииргэ дьоннорбун баргытын бу эҕэрдэлиэм этэ. Бу биһиги эмиэ бэйэбит донордар буоллахпыт дии. Биир бу үрдүттэн сылдьан туттара туттартыыбыт. Онон бу бу. барыбыт быраанньыппыт буолар буолла. Онон кинилэри тиис түүнүк эҕэрдэлиэм этэ, баҕарыам этэ доруобуйаны, маннык эмиэ үөрэ-көтө үлэлиирбитин курдук. Оннук эһиэхэ эмиэ чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт, онно үтүө санаалаах дьон үксүү туралларыгар махтанабыт Родион Савичка. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэбит. Мэйэ Хаҥалас улууһун Нуораҕаны нэһилиэгэр Валентина Петрова сыспай сиэлээҕи бэйэтэ иитэн көрөн-истэн олорор. Оҕо эрдэҕиттэн сылгыга чугаһаан, сыстан күн бүгүн үс биэлээх. Кини туһунан бэлэмнээбит сюжеттарын көрүөххэ. Сылгы киһини хэниирэ. Хэнээтэҕинэ оһуобай буолар, кэннинээр көрдөрөр. Ону сэнэппэккэ дьэ олох. Хэнээри гыннахтарына сразу хамнаран иһэбин. Онон үчүгэйдэр, ымнаҕастар. Күһүҥҥэттэн Саҥа дьылга дылы сылгылара кэлэн тураллар. Саҥа дьыл саҕана ходуһаҕа атаараллар, салюттан, фейерверктэн куттаныахтара диэн уонна олунньу ый бүтүүтэ кулун тутар маҥнайгы күннэригэр кэлэн хааччахха тураллар. Бу курдук сыспай сиэллээх барахсаны Валентина Петрова бүөбэйдээн, таптаан, ииппитэ быданнаата. Аҕатыттан удьуордаан оччолорго сопхуос кэмиттэн сылгыга чугаһаан күн бүгүн үс биэни тутар. Бэйэм интириэһиргиибин сылгыны кыра эрдэхпиттэ. Урук биһи дьоммутугар сылгы диэн уһуҕата кэнники аҕам кырдьыбытын кэннэ Герой Попов Попов биир аты биэрбитэ элэмэ сат. Ол аты дьэ сөбүлээммин онтул аты кэлэн манна бу сылгынан сылгыны иитэбит. Бастаан биир этэ, онтон икки буолбута, онтон ити үһүс баар буолбута. Ааспыт сыл от тиийбэт буолан эбии атыылаһан сылы туораан эрэллэр. Сотору кэминэн этэҥҥэ күөххэ үктэннэр аны мэччийэ сылгылар ходуһаларынан барыахтара. Күҥҥэ үстэ хатабын, урук түөттэ хатар этим. Билигин от кырыымчык буолан, от аанньа үүммэтэ ол иһин күҥҥэ үстэ хатабын. Сырда күнүс киэһэ. Оккутун хаталаат? Оппутун бэйэбит оттуубут, унньуулалаах диэн алаастаахпыт. Онно быйыл алта орулуна тыласпытым. Кыайан тиийбэт диэммин. Тыа сиригэр бу курдук өбүгэлэртэн хаалбыт удьуору утумнаан, Валентина Аркадьевна сыспай сиэллээҕи иитэн, көрөн, истэн олорор. Саҥа күҥҥэ анаан Мэҥэ Хаҥаластан Гульнара Аммосова. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон салгыы оттон киһи хас биирдии киһи бэйэтэ баҕа санаалаах буолар дии уонна ол баҕа санаатын толороргор биллэн турар сөптөөх сыал сорук туруорунан наада онуоха дьэ биһиги үп наада. Элбэх харчы наада дии ол харчыны биһиги дьахайдах мунньарбытын туһунан уонна сөптөөх сыалы соругу туруорарбыт туһунан билигин биһиэхэ кэпсии-ипсии ыалдьыттаах кэллибит аха. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Аргыс кредит тэрилтэ толорооччу директора Ольга Прокопьева. Ольга, өссө төгүл Үтүө сарсыарда. Дьото ааспыкка бу визуализация биһиги баҕа санаабытын олох харахпытыгар оҥорон көрүөхтээхпит диэн эпиппит диэн уха уонна сыал-сорук. Ото бу биһи харахпытыгар оҥорон көрүүбүт диэн дьиҥинэн кыра буолар буоллаа. Дьэ онно биһи харахпытыгар биирдэ оҥорон көрдүбүт уонна оччо баар буолан хаалбат эһин биир. Бытта оннук дии ханнык эбит ханнык эми хартына эһиэхэ олоххутугар баар буолан хаалбыта демискэ бай. Хыдьан эрэн. Хоох буллаа дии. Хоох буллаа дии. Ол иһин вот ол иһин булаана хайа баҕар баҕаһана хин бир үлэттэн турар һэ. Киниэхэ тиийэрбитигэр биһиги хин бир хардылары оҥоруохтаахпыт. Бу доскаҕа оҥорон көрдөрөбүт да. Эһиги ханнык эбит биир баҕа санаатыгар. Холобура Нүргээнэ баҕа санаан тугуй? Отон билигин оттон наһаа үчүгэй муораҕа энди олох муора хэп хорошо бардыбыт сөтүүлүһүддэрбин Оччоҕуна манна Ньургиана баҕа санаатын хуруйабыт һэ манна баҕа санаа диэн манна хуруйабыт уже бу баҕа санаабыт биһиэхэ туолбут курдук саныахтаахпыт сэ онно була биһи баҕа санаабыт оччоҕуна эн муораҕа хатаҕын ханнык муораҕа хатаҕыный Чэ Кубаҕа диэххэ. Чэ Кубаҕа. Хэп Кубаҕа. Кубаҕа. Куба буоллаҕына манна отель буолуохтааҕа буолуо дии. Пятизвездочный Биэс сулустаах отель. Хас күҥҥэ бардыгыный манна? То 12-13 хонук буолар. 12 күҥҥэ хатабын. Чэ 14 диэххэ. 14 күн сынньана хатабын. Хэп? Сынньанабын диэн хуруйабыт, хэп? Сынньанабын диэн. Бу маннык баҕанаабын мин сурунуохтаахпын. Бу маннык көр бу тоҕо аллара хоруйдубунуй? Тоҕо манна иннитигэр биһиэхэ хардылар бар буолуохтаахтар. Бу баҕа ханаабын мин манна уже туолбут курдук хуруйабын, хэп? Холобура, Роман киэнэ баҕар массыына буолуо дии. Ол массыынам ханна хара конкретный маркалаах, бу массыынам хас эрэ сыллаах, ол аата мин манна кинини хуруйабын һэ. Бу кэнниттэн мин бу иннигэр тугу гыныахтаахпыный? Бу кубаҕа тиэрбэр тугу гынабыный манна? Оттон тугу ити ыалбын ситиһэрбэр мин хардыыларым баар буолуохтаахтар. Вот, ол хардыыбытын билим манна хас биирдии хардыыбытын хас биирдии хардыыбытын билин хуруйабыт. Бу кубаҕа тиэрбитер бу кубаҕа уже ханньана хатаҕын. Бу иннинэн иннерен тугун хажааный манна. Бу иннигигэр. Бу иннигэр оттон отпускам хаҥа хаҕаланар үлэбиттэн дьэбитэн бараммын. Көтөн тиийэриҥ буолуо дии Кубаҕа. Аа, олох Самолетунан көтөн тиийэҕин. Хаамыытын хас биирдии хардытын көрүөхтаахпыт сөп. Ол аата манна Кубаҕа самолетунан көтөн иһэҕин. Дии? Бытта? Лечу манна халы хурер булахпыт ди. Самолетунан көтөн иһэбин. Самолетунан көтөн тиийдим диэн ди. Көтөн тиийдим. Һэ? Бу иннигэр хайыыбыны улаата ханда хантан тиийэҕин самолетунан? Кубаҕа диэри Москваттан буолуо дии. Ол аата Москваҕа кэллим манна билигин. Аха. Москваҕа кэллик. Һэ? Ол кэнниттэн бу Москва иннигэр дьэ уоппускаҕын ыллын. Маны көрдөрүөххэ эрэ көрөөччүлэрбит эмиэ биһиини кытары тэҥҥэ көрөллөрүн курдук. Аха, бу маннык ол аата бу Москваҕа көтөн кэллим диибит сөп манна. Москваҕа көтөн кэллим. Дьэ бу кэнниттэн э манна бу иннигэр отпускаҕын ыларыҥ буолуо дии. Отпускаҕа бардыҥ батта манна. Олох хас хаамыыбын бартын туруйабын диэбиппин бартын Отой хана киһи мэйиитэ бу баҕа санаатын көрөн баран харды хардытын кини токуйдаан испэт. Бу манна эрэ баҕарар сразу же. Ол иһин кинини маннык төбөбүтүн үлэлэтэр курдук, төбөбүт үлэлээтэҕинэ киһи мэйи үлэлиир буоллаҕа дии. Ол иһин бу төбөбүт үлэлээтин диэммит биһиги маннык хас хардыбытын барыта сурунуохтаахпыт. Хэп отпускаҕа бардым диэтибитчи. Аха бу отпускаҕа барым иннигэр мин эрдэттэн манна бу хаһан барыахпын баҕарабыный? Сайын. Бу хайын дуу эһиил Атырдьах айын диэххэ. Атырдьах айа быйыл. Быйыл 2025 сылга атырдьах айыгар. Хэп, манна оччоҕуна восьмой месяц. Ол аата биһиэхэ булаана бу ахсыс ыйга диэри биһи манна ол аата уурунуулаах буллаан дибэйэҥ. Эби. Ол аата манна ый аайы хастыра хаччыны уура сылдьахтаахпын диэҥи манна хуоттаан таһаарыахтааххын. Итинник хас биирдии хардытын бартын суруйабыт. Үчүгэй ньыма. Үчүгэй аһа. Уонна ол хардыымаай мин хастыыра сууммабын чопчу билиэхтээхпин да. Билиэхтээххин. Хэп, ол аата аан бастакы манна аан бастакы хардыҥ манна иэнэ холобура личный финансовый план диэн оҥостоҕун. Бэйэҥ бээҕэр хэп. Бу манна эн дохуоттаргын уонна расходтаргын куруук этэбин дии хуоттуохха наада диэммин. Доходу уонна манна расходу хуоттуубут. Ол кэнтэ манна хаччыбыт төһө хууммата ордорун көрөммүт маны ыйаайы ууран иһиэхтээхпит. Бу суммабытын таһаарабыт. Оччоҕуна бу мантыкайбыт таҕыстаҕына, кубабыт сыанатын эмиэ тахан кэлэр. Кубабыт сыанатын билэхтээхпит бабастаан. Холобура хас буолуохтааҕын дии. Оччоҕуна бу мантыкайбытыттан ылан ыйын ахсын уран истэхпитинэ, манна хас хардыбыт барыта хууруллан кэлэр. Дьиэҕэ үлэ. Манна барыта сурунабыт. Махтал Ольга. Бу маннык ньыманан киһи хас биирдии киһи баҕа санаатын толоруо диэммин эрэнэбин уонна ити бүгүн маннык кэпсээтим диэммин. Сылбытын сорукпутун туруоруннубут дия. Биир туох үөскээтэ ыйытык. Ото ары маннык уһурунар доска моппулан Кумааҕыга. Кумааҕы уһурунар эбээ паныктаах була буллам ди. Онотун суруогуттан эмиэ тутулуктааҕа Суруогуттан эмиэ тутулуктааҕа. Сыл хагалыныгыттан мин бу ыалбын туруоруннахпын быдан элбэҕи мунньунар Ата хараас эттин ди кубаҕа барабын диэҥҥин ол ата эрдэттэн токуйдуу ырыттаан ди. Ол ата уже урунулаах болоххо сөп буллаҕа ди. Ким да ону билбэт, эн эрэ билэҕин. Хэп ол иһин ол кубаҕа диэри хас сумма хаалбытын бу маннык урунаҥҥын барытын барытын оҥорон иһиэххин сөп. Ханнык баҕар баҕа санааҕа бу курдук бу курдук хас биирдии хардатын токуйдуохтаахпыт. Төбөбүт үлэлииригэр чэпчэки чэпчэтии оҥорон биэрэбит. Тоҕо диэххинэ киһи баҕара-баҕара сылдьар, онтон онтуката хаһан да баҕата туолбат буоллаҕа дии. Куйаарга халлааҥҥа көтөн баран хаалар. Дьэн Ньургуяна Кубаҕа тиийэн хынньына сырыттаҕын ол аата бу ньыманы туһанан барбыт эбит диэн. О, Ольга улахан махтал диэн санаам буолла дьарайдым. Үчүгэй бай ньымалары кэлэн кэпсиигит дии. Маныха оттон бу эһиги клиеннэргитигэр баҕар буолун ник ырытан кэпсээн биэргит буолуо дии. Эбэһэт. Тоҕо даҕаны биһиги тэрилтэбит сүрүн сыала-соруга биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо өтөрү бары баҕа санааларын ситиһэннэр, харчылаах буоланнар баҕа санааларын ситиһэннэр, кинилэр олохтору тупсарыгар үлэлиибит. Ол иһин иһин биир төрүөт киһи ол ылла да хаччы мунньан киирэн барбат сөп. Кыдьыкты ыарахан суол, тоҕо киһи бэйэтэ быһаарыны ылыныахтаах, кини бу токуйдуохтаах, ол ол токуйдууругар биһи көмө буолан биэрэбит. Хэп, онно сүбэлээн-амалаан бу курдук көрдөрөммүт, кинилэр булааны бары ото үксүн мунньаллар. Ото биллэн турар кинилэр мунньаллара диэн дьиэҕэ уокка анаан мунньаллар, ханньына барарга мунньаллар, оҕолорун үрэхтээрилэр мунньаллар. Ото биллэн турар эдэр ыччаттар бары дьиэлээх уоттаах буолуохтарын баҕараллар дии, ол иһин оннук бары дьиэҕэ уокка анааннар мунньаллар. Диэхпин баҕарабын. Саас сааһынан быһааран, кэпсээн биэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Уонна бу курдук Сахабыт сирин дьонугар көмө, тирэх, сүбэ-ама буола сылдьаргытыгар баҕарабыт. Онуттан өссө бу акцияҕа туһунан кэпсииргэ буоллар Ханатталия. Аха. Оттон от ыйын хэттэ күнүгэр Инстаграм сирэбитигэр прямой эфиргэ биһиги 100 тыһыынчалаах сүүлээх оонньуубутун оҥоруохпут диэммит кэтэһэҕэ сылдьабыт. Бу манна кыттарга 30 тыһыынча хоккуобай ахсын. Ол аата кинилэр биһиэхэ хаччы уурунар эбэтэр иэс ылар эбит буоллахтарына 100 тыһыынча хоккуобайга купон ылаллар. Төһөнөн элбэҕи угаҕын, төһөнөн элбэнэн ылаҕын, оччоҕуна купонуҥ элбээн иһэр. Хыллаты ытыллар тэрээһиҥҥэ. Сылын ахсын хылга китэ ытыллар. Хаҥа дьыл хаҕана уонна ыһыах хаҕана. Махтанабыт Ольга бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр, бу чуй баайтык ньыманы көрдөрбүккэр, бүгүн оттон Ньургиана баҕаһанаатын биһи бары биллибит. Оннуга уоннаттан тэҥҥэ эһиги эмиэ бэйэҕит баҕаһанааҕытын бу курдук бүтэһиккэ сыал-сорук туруораҥҥыт хас биирдии баҕа санааҕытыгар тиийэргитигэр уонна баҕа санааҕыт туоларыгар эһиэхэ Аргыс кредит көмө буоларыгар баҕарабыт. Инстаграмнаргар хуртаарыҥ, онтон биһиги биэрибитин салгыы табыт. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул, баһаалыста. Махтаныҕыҥ үрүҥ күммүтүгэр күннэтэ күндэрэн тахсарыгар махтаныҕын айыыларбытыгар мэлдьи арчылыыр көмүскүүр күүстэригэр эһиэхэ бу куоргытыгар өссө төгүл үтүө хасыырдан эҕэрдэ. Аха, өссө төгүл үтүө хасыырдан куруутун даҕаны эһиги кэрэни кэрэхсии, үтүөнү ырыҥалыы сылдьаргытыгар баҕарабыт. Онна муус устар дьэ сүрбэ хэттис күнүгэр биһиги республикабыт күнүн көрсө эһиэхэ көрөөччүлэргэ анаан бэртээхэй челлендж кыттаргытыгар ыҥырабыт. Ол курдук Таптыыбын Сахам сирин диэн ырыаны эһиги соҕотохтуу дьиэ кэргэнинэн эбэтэрин бөлөҕүнэн кыттаҥҥыт сайаапкаҕытын ыытыаххытын сөп электроннай почтаҕа уонна дьэ ааккытын, суолгутун, төлөпүөнүн нүөмэрин сиһилии суруйаҥҥыт толорон ыытаарыҥ. Билигин биһиги бу ырыа тылын Ааптарын этэр буоллахха Иннокентий Павлов кини Горнай улууһугар учууталлаабыта, оттон мелодист Алексей Васильев дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэр киэһэҥҥи Бүлүү, Таптыыбын Сахам сирин онтон даҕаны атын ырыалары айбыта. Кини ырыаларын Чороон ансаамбыл сөбүлээн толорбута, бу Таптыыбын Сахам сирин ырыа сүрбэһис үйэ биир бастыҥ ырыатынан буолар доҕоттор. Биһиги челленджпытыгар биирдиилээн бөлөҕүнэн дьиэ кэргэнинэн кыттаргытыгар өссө төгүл ыҥырабыт. Билигин эһиги көрүҥ Саха ТВ фондатыттан ааптар Алексей Васильев толоруутугар бу ырыаны истиэҕин көрүөҕүҥ баһаалыста. Таптыыбын кылгас сайыннаах Тыйыстыры үтү дойдубун Көмүс үт сүөгэй быйаҥнаах Сахам сирин таптыыбын Туналыйар налы алаас Торҕо солканын тупсарын Тымпы күөлүгэр таалалаан Тыл күөлүйэ умсарын Тымпы күөлүгэр таалалаан Тыл күөлүйэ умсарын Дьэти курдук таптыыбын Сахам сирин диэн ааттаах ырыанан эһиги челленджка хайаан даҕаны кыттаарыҥ, сайаапкаҕытын ыытаарыҥ билигин республика сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Хааччахтааһын биллэриллэ илигинэ Турцияҕа сынньана барбыт Россия гражданнара эрдэ ыйыллыбыт болдьохторунан дойдуларыгар кэлиэхтэрэ. Ону Росавиация суһал штаба хонтуруоллуоҕа. Самолеттар көтөр графиктара сайтка ыйыллан турар, ол эрээри күнэ, болдьоҕо, чааһа эпидемиологическай балаһыанньаттан көрөн уларыйыан сөп. Ростуризм этэринэн, билигин тас дойдуларга 5 тыһыынча кэриҥэ Россия олохтооҕо сылдьар. Ыксаллаах быһыы-майгы Саха сиринээҕи салаатын уорганнара сааскы халааны куттала суох аһардыыга бэлэмнэр. Өрүс эстиитин болдьохтон биир үс суукка иннинэ сабаҕалыыллар. Ол курдук Ленскэй уонна Өлүөхүмэ оройуонугар Өлүөнэ өрүс эстиитэ ыам ыйын бэһис, уон төрдүс күннэригэр, Дьокуускайга уон бэһис, уон алтыс чыһылаларга, Сангаар бөһүөлэгэр уон тохсус, сүрбэ биирис күннэригэр түбэһиэн сөп. Оттон ыам ыйын иккис аҥарыгар Алдан, Бүлүү уонна Амма өрүс алын тардыыта эстиэ диэн тустаах биэдэмистибэ үлэһиттэрэ сабаҕалыыллар. Дьокуускай таһынааҕы тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар сааскы ыһыыга диэн холбоон сүрбэ кэҥэр мөлүйүөн ылыахтара. Бу саас киин куорат таһыгар 420 гектарга туорахтаах культураны үүннэриэхтэрэ. Хортуоппуйу 1202 гааҕа олордуохтара. Мантан 482-тэ тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар үүннэрэр соруктаахтар. Оҕуруот аһыгар былаан эмиэ чопчуланан турар, барыта 382 гектарга оҕурсуттан саҕалаан арбуһугар тиийэ үүннэрээри билигин силиһин таттаран түбүктэрэ элбэх. Маныаха 1 гектар үүнүүгэ бэриллэр субсидия кээмэйэ бу сылтан улаатта. Үөһээ Бүлүү улууһун нэһилиэктэригэр 2015 сыллаахха бэйэ баҕа өттүнэн баһаарынай дружиналар тэриллэн, ааспыт сыл бүтүүтэ муниципальнай казеннай тэрилтэлэргэ кубулуйдулар. Ол курдук ааспыт сыл ахсынньы бастакы күнүгэр үс нэһилиэккэ Оҥхойго, Кырыкыйга уонна Кэнтик нэһилиэгэр баһаарынай быыһыыр сулууспалар саҥа дьиэҕэ киирэн үлэлэрин саҕалаабыттара. Кэнтик олохтоохторун баһаартан көмүскүүр, хаххалыыр маҥнайгы нүөмэрдээх подразделениеҕа алта олохтоох эр бэртэрэ үлэлииллэр. Түөрт караул, начальник уонна суоппар. Кинилэр баһаары умулларар бары наадалаах тэрилинэн хааччыллан, нэһилиэнньэҕэ өйдөтүү үлэтин ыыталлар. Ыксаллаах быһыыга-майгыга көмөҕө кэлэргэ толору бэлэм олороллор. Кэлэр сылларга өссө эбии алта нэһилиэккэ маннык муниципальнай тэрилтэлэр баар буолуохтара. Билигин бу ЗИЛ 131 АЦ 40 баһаарынай автоцистерналаахпыт. Оннотон комплега толору рукавтар иҥ барыта бааллар. А так сегодня туох Урал массыына кэтэһэбит. Документацията Москва куоракка барбыта. Ол кэлэрин кэтэһэбит. Бүгүн Красноярскайга Иван Ярыгин аатынан спорт дыбарыаһыгар фулл-контакт көрүҥҥэ Россия кикбоксиҥҥа чемпионата саҕаланар. Күрэхтэһиигэ дойду араас муннугуттан уопсайа 800 спортсмен күөн көрсүө, эр дьон 12, дьахталлар 7 ыйааһыҥҥа киирсиэхтэрэ. Бу күрэхтэһии аан дойду чемпионатын сүүмэрдиир түһүмэҕэ буолар. Саха сирин чиэһин 6 спортсмен көмүскүө. Ярослав Габышев, Максим Яковлев, Анастасия Брусенина, Ярослав Арбатскай, Павел Васильев итиэннэ спорт маастара Василий Барабанскай. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр бити курдук хонуннары көрөн аастыбыт. Онтон биһиги хаманна студиябытыгар туспа ураты хонун ол курдук. Оннук дьэ арыы долгутуулаах оҕус сарсыарда буолла дии бүгүн биһиэхэ. Онон дьэ бу көрөн кэбиһиҥ 5 мөлүйүөн уу харчынан сытар билигин дьэ бу туһунан биһиги ыалдьыттардаахпыт. Ол ньотон кэпсэтиэхпитинэ кылгас ролигы көрүөххэ. Бит ити курдук үс концертное агентство хас да ырыытын саха дьонугар сүүлээх оонньуулары ыытар. Быйыл өрөгөй үнньуга бастакытын 5 миллион уу харчынан сүрүн бириис Оонньонор уонна үрүн бириистэр туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии сырдата тэрийээччилэр кэлэн олороллор. Олору ааттатылыбыт билиһиннэрэбит. Ол курдук биһиэхэ тэрийээччилэр Дмитрий Габышев уонна Харчана Захарова ыалдьыты кэллилэр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дорооболоруҥ. Дьэ, онотон бу бэт аҕыйах хонукаалы диэххэ дии. Тэрээһиммит буолар. Маныаха оттон бу тэрээһин туһунан биллэн турар эһиги аҕыйах тыл этэргит буоллар. Үтүө сарданан, үтүө сарданан Саха мирин дьоно ытык-мааны ыалдьыттара. Бу үс өттө концертное агентство үлэлээбитэ алта сыл буолла. Хаамай бастакы концертпит, сүүлээх концертпит 2011 сыллаахха бэрдистээх хабылбыта. Ол онтон оламмытын үлэлии дьабыт. Оны быйыл бу өрөгөй диэн ааттаан хуоллаан киэргэ ювелирная фирма сертификаттарынан сертификаттарынан буолар. Уонна бу 5 миллион уу харчынан хытарын бу биһиги студияға көрөбүт. Ону тэҥэ уонна өссө сүрүн бириистэр тустарынан. Сүрүн призтербит туох баар Колмиттан хабыччаҥа УАЗ Патриот бар, автомат, механика буолбатах. 12 021 сыллаах Kia Rio. Хабыччаҥа бу февраль ыйдааҥы массыына. Покровскай тракка учаастак, ону таһынан саа, iPhone 12 тох бар хуаналаа бириистэр барыта бааллар. Ол курдук отон уопсай призовой фондмут 10 миллионга тэҥнэһэр, онно төһөнүн бириис бу 5 миллион уу хаччанан буолар. Маны хоту сертификаттар бу биллэн турар республика үрдүнэн атыланан тураллар буолуо дии. Араас улуустарга барытыгар бааллар. Ол курдук биһиги точкаларбыт туһунан, ханна атыланарын туһунан сиһилии үс сэттэ концертный агентствобут хирэйигэр кирэҥит хуруттараңыт көрүөххүтүн билсиэххитин сөп Инстаграмҥа. Онон бу сонуннарбытын, туох баар оонньууларбытын барытын көрүөххүтүн сөп. Онон хуруттарын демин барыгытын ыҥырабын. Уонна бу киргэ ювелирный ити подарочный сертификаттар тустарынан өссө этиэххит А бу керге сертификата туох биир тыһыынчаҕа сертификат атылыыбыт. Ол сертификатынан 2 тыһыынча скидочный купон болар. Ол тугата туохтан действует? 6 тыһыынча сумматтан. 6 тыһыынчаҕа тиийдэххинэ 2 тыһыынчатын сертификатынан береҕин уонна 4 тыһыынчатын хаччытын береҕин. Биллэн турарыттан бу маннык тэрээһиннэр били көрөөччү бу нэһилиэнньэ эрэрин ылыахтаах буолуохтара. Ол иһин буоллаҕына бу 5 миллион уу харчыннан чахчы били баара көстөр ди. Оттон быһытар быһытар дьон көстөр. Бары оттон көрөн истэн диэбит. Маны хоту алта хыл үлэлээтибит этиитти. Дьэ бу хыллар тухары эһиги тылдыбыт тэрээһиннэргэ терими кыйылаахтар бааллара буолуо. Олор тустарын кыратык кэпсээн астаргыт. Ата аамыстыкы ол проект бэрдьигэстээхэ буолбута. Ол кэнниттэн тирэхтэнэммит, күүс ыламмыт тиэххэ Хүрбэһэс республиканскай Манчаары оонньуутугар алгыстаах түһүлгэ диэн улахан тэрээһини тэрийбиппит. Ол кэнниттэн дьол дьол уйата диэн бу Дьокуускай куораппыт 387 сылыгар аналлаах улахан проект тэриллэ сылдьыбыта. Бу 2019 сыллаахха онно сэттэ абычааҕы массыынаны оонньоппуппут Туймаада стадиоҥҥа. Ол Новолаан республика тараас муннуктарыттан кыайыылаахтар кэлэннэр, холобура, кыайыылаахтар биллэннэр дьоҥҥо үөрүүнү бэлэхтээбит буолуохтаахпыт диэн үрдээн эрэнэбит. Оннуттан хас биирдии дьоҥҥо сэргэҕэ бу бааттаах барҕар өрүтүө түһүлгэтигэр өрөгөйгө кыттын диэммит ыҥырыа этибит. Наһаа үчүгэй. Манна бу тутатына ыйытыы кэлэр доҕоттор. Билиэттэр аллара бэстээхи сертификаттар аллара бэстээхи ханна баалларый, Бүлүүгэ ханна атыланалларый диэн ыйыталлар аҕайдьа. Ити барыта Инстаграм страницата хурлаачар. Точки продаж барыта бар онно. Үс сэттэ диэн де. Үс сэттэ диэн. Уонна сө бу куорат эргин доставкалаах кытта эмиэ тиэрдэн биэрэр кытта. Тиэрдэн биэрэр доставка бар. Ол барыта хурлаачар. Ол барыта чону Инстаграм сирегитер суруттардахтарына барыта сиһилии биллэр көстөр диэн де. Хөп, онуттан өссө түгүл бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр баар ыҥырыы курдук туора этэрги буолуо, уонна биһиги кэпсэтиибитин эмиэ биир үчүгэй ролик көрөммүт баһаалыста. Ыам ыйын иккис күнүгэр. Ыам ыйын иккис күнүгэр барыгытын көхтөөхтүк кыттаргытыр Ыҥырабыт. Ыҥырабыт. Ол курдук бу национальный көрдөрүү компания прямой эфиргэ киэһэ 5 чаастан буолуоҕа. Хака битирин олохтоохторун, хас биирдигитин бу дьоллоох түгэҥҥэ кыттаргытыр, оннуттан туох баар үөрүүгүтүн үлэстиргитин ыҥырабыт. Буолара бэйэтэ даҕаны аҕыйах күн хаалла, 12 күн хаалла. Онон кытаатын тиэтэйин, билиэттэр бүтэн эрэллэр, онон кэтэһэбит барыгыт. Махтанабыт. Билигин биһиги видео көрөбүт баһаалыста. Ыам ыйын иккис күнүгэр киэһэ 5 чаастан. НВК Саха канал аһаҕас биэритигэр. Өрөгөй розыгрыш. Саха сиригэр хаһан да буолбатах улахан бириис. 5 миллион уу харчынан. 2021 сыллаах сабыс саҥа Kia Rio массыына. УАЗ Патриот массыына, механика буолбатах, автомат. Покровскай тракка сир участога. Волжанка Фис 46 мотордаах катер. Квадроцикл, мотоцикл, снегоход, Турцияҕа икки киһиэхэ путевка, 12 айфон, саа арааһа, норка саҕынньах, араас туһалаах техника, ону таһынан элбэх сыаналаах бириистэр. Ыам ыйын иккис күнүгэр НВК Саха каналыгар аһаҕас эфиргэ көрсүөхпүт! Өрөгөй, өрөгөй, үрдээтин эйиэхэ, Өрөгөй, өрөгөй, үксээтин биһиэхэ. Өрөгөй! Өрөгөй, өрөгөй! Дьэ күндү. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук эһиги Өрөгөй диэн бу тэрээһиҥҥэ кыттыҥ, киэргэ ювелирный маҕаһыын сертификаттарын ылаҥҥыт кыттыаххытын сөп сиһили үс сэттэ Инстаграм сирэйгэ киирэн көрүҥ билсиҥ. Аха, сөп. Дьэ, ити курдук кулун тутар ыйга биһиги ханаалбыт айар бөлөҕө киин улуустарга ыалдьыттаабыта. Ол курдук Нам улууһугар олус үчүгэй дьону-сэргэни кытта көрсөн, элбэх сюжеты устан кэлбиттэрэ. Холобура, Нам Хеленитигэр хаҥкылыырга уонна Хоккейдыырга анал корт оҥорбуттар эбит. Күн ахсын онно олохтоох нэһилиэнньэ иллэҥ бириэмэтин олус диэн туһалаахтык атаараллар эбит. Билигин биһиги кэлэр сюжекка сиһилии көрүөххэ. Евгений Винокуров хас күн ахсын Нам сэлиэнньэтин хабыллар хаба ортотугар быйыл таҥыллыбыт кортка кэлэн хамаандатын дьарыктыыр хоккей успуордун албастарыгар, кистэлэҥнэригэр уһуйар. Атахтарыгар чиҥник турбут, оонньууну ис-иһиттэн билбит уолаттар сорох-сорохторо Евгений көмөтүнэн муус үрдүгэр аан маҥнай баара-суоҕа былырыын саас үктэммиттэр. Күһүҥҥэттэн туспа хамаанда тэринэннэр улууска хоккейы сайыннарар санаалаахтар. Да, серьезно дьарыктаммытым диэн 16 сылтан серьезно дьарыктаммытым. А так хоккей диэни 16 сылга уруулаабытым. Да, мен оннук бросоду хаҥкылыр этим. Уонна просто мээнэх баран буруулаан көрбүтүм. Сөбүлээн бааммын уже 16 сылтан нормально форма ылынан хайаан уже серьезно дьарыктан хаҕалаабытым. Бу спорт көрүҥэ киһиттэн тугу ирдиир эбитий? Тугу ирдиир дии? Онтон элбэх внимание уонна тохтуохха сөбүй. А то уонна физически үчүгэй буолуоххун наада. Выносливай, бэҕэн көрүнэ сылдьыаххын наада уонна элбэх үчүгэй дыхание уонна таһдьа дьүөрүмэ үчүгэй буолар. Туохханный боотурга киһи улаханнык ыалдьыбат даҕаны киһи доруобуйата үчүгэй. Сааскы көй салгын күн сылаас сардаҥалара бука бары олохтоохтору таһырдьа тарданнар, актыыбынай олоххо, чэгиэн-чэбдик буолууга ыҥырарга дылылар. Ол кэмҥэ Нам дьоно-сэргэтэ биир сиргэ бүгэн олорбокко, хас биирдии үүнэр күннэрин төһө кыалларынан бэйэлэригэр туһалаахтык атаарарга дьулуһаллар. Хоккей диэн урук-уруккаттан оҕордохпуттан ньуубут биһи. Онно былыргыта Намҥа үстүү-түөртүү хамаанда баар буолар этэ. Это чисто для нашего возраста для себя играем, для души, как говорится. Вот. Хоккей успуорда Саха сиригэр кэлиҥҥи бириэмэҕэ нэһилиэнньэ ортотугар дэлэйдик тарҕанан эрэр. Сөптөөх оборудованиелар, оонньуурга табыгастаах корттар хас биирдии улууска тарҕаналлара уолдьаста. Нам улууһа бу өттүгэр үчүгэй холобуру көрдөрөр. Бу Нам хамаандатын аатыттан республикаҕа атын миэстэ иһэр киирэргэ хайыыбыт. Атын уже почти миэстэлэһэбит даҕаны. Аны пока атын уолаттар хаҥа дьарыктанара буоланнар наһаа пока еще результат суох. Даша дьарыктаан еще буолуохпут оттон. Тону баҕа санаам диэн нам намтан еще хоккеист уолаттар тахалара буоллар вот еще буолуо Да, Даша тренер курдук дьарыктанан үөрэнэн дьарыктыам этэ оҕолору. Идэлэригэр бэриниилээх эдэр исписэлиистэри үүнэн эрэр көлүөнэни уһуйан-такайан, инникитин дойдуларыгар кыайыы өрөгөйүн аҕалыахтара диэн ис сүрэхтэн эрэнэ хаалабыт. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саха телевидениетэ, Нам. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, салгыы биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка ол курдук идэ таһымын үрдэтии куурус ыытыллыбытын туһунан кэпсэтиэхпит. Муус устар сүрбэ алтыс, сүрбэ сэттис күннэригэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка идэ таһымын үрдэтэр куурустар ыытыллар. Ол туһунан биһиэхэ Кэпсии кэллэ. Ипси кэллэ. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет экономика уонна инфраструктураҕа проректора Герасим Павлов. Герасим Николаевич үтүө асырды боллун. Үтүө асырды. Ото бу анаан-минээн бухгалтерскай идэҕэ учуот, бу учуоту, отчуоту уларытыыларга уларыйыылар киириилэригэр сөп түбэһиннэрэн эһиги идэ таһымын үрдэтэр курстары ыытаары сылдьар эбиккит. Бу маннык курстар төһө наадалаахтарый, көдьүүстээхтэрий уопсайынан бухгалтер киһиэхэ, идэлээх киһиэхэ? Уопсайынан идэни үрдэт, таһымын үрдэтии, саҥа билиини ылыы диэн урукку даҕаны кэмнэргэ билигин даҕаны сүрдээх актуальнай диэн этиэххэ наада. Билиҥҥи кэмҥэ бу биһи олохпут сайдыыта түргэтээһинэ, бу технология уларыйыыта, бу бүгүн баар ханнык эрэ передовой технология сарсын уже хайдары көдьүүһэ уһук буолуута идэни постоянно үрдэтэ турарга, идэ таһымын үрдэтэ турарга, саҥа билиини ыла турарга ирдэбили күүһүрдэр. Ол курдук бу бухгалтерия сферата эмиэ нууччалыы эттэххэ сүрдээх подвижный сфера диэн аатырар. Сүрдээх элбэх уларыйыылар киирэллэр сыл аайы. Инньэ гынан бухгалтердар бэйэлэрин үлэлэрин таһынан күн аайы саҥа киириини, саҥа билиини ылаллара ирдэбил ирдэниллэр. Оттон манна диэн эттэххэ, эти бары хаҥа киириилэр киэҥ эйгэҕэ интернет тэһитиминэн бэчээтинэн даҕаны куруук тахаллар гынан баран наһаа ыарахан тылынан суруллубут буолаллар. Инньэ гынан ону быһааран биэрэргэ, ону өйдөтөргө, ону үлэлэригэр таба туһаналларыгар итинник курстар бааллара олус наадалаах. Эһэн аҕар холобура аныгы бухгалтер диэн киһи хайда буолуохтаах? Хайда билиилээх-көрүүлээх? Аныгы бухгалтер диэн урсанын бухгалтер үрдээх эппиэтинэстээх, чиэһинэй уонна ынырык дисциплинированный киһи. Оннук буоллаҕа. Өлүһүн буоллаҕына бухгалтерия тэппитин курдук сүрдээх элбэх уларыйыылар киирэллэр. Онон билиҥҥи бухгалтер бэйэтин идэтин баһылыырын таһынан кини билиигэ уонна саҥаны билиигэ үөрэнэргэ сүрдээх дьоҕурдаах буолуохтаах диэн ирдэниллэр. Кини күн аайы туох эрэ саҥаны билиэн наада. Оччоҕуна эрэ кини бэйэтин үлэтигэр туох эрэ ситиһиилээх буолара табыллар. Ото бу учуот, отчуот, бухгалтерия эйгэтигэр туһанааччы киһи тугу билиэхтээҕий? Ханнык ирдэбиллэри көрсүнэн билиэхтээҕий? Бу онтинни үлэлиир киһи тэспитин курдук сүрдээх чиэһинэй, эппиэтинэстээх уонна сүрдээх дисциплинированный буолуохтаах. Бухгалтерия диэн сүрдээх ыарахан үлэ. Маннык ылан эттэххэ да, кини биһиги олохпутун, үлэбитин-хамнаспытын сыыппара эйгэтигэр киллэрэн иһэр күн аайы. Сөп күн аайы, күн аайы, күн аайы онтун хайда эмит гынан сыыһа оҥордоҕуна дуу, таба хуруйбатаҕына дуу, таба оҥорботоҕуна дуу, саҥа туох эрэ ирдэбили сыыһа оҥордоҕуна дуу, үлэҕэ үлэҕэ уопсайынан улахан атахтаныы таххын сөп. Хөп, Герасим Николаевич, оттон бу муус устар хүрбэ алта сүрбэ эттес күнүгэр ыытыллар диэтибит. Маныаха бу хайдах ыытыллыаҕай? Онлайн дуу, эбэтэр атах тэпсэн олорон дуу, эбэтэр уонна хайда быһыылаахтык барыаҕай баһаалыста ол туһунан? Бу хүрбэ алта хүрбэ сэттэ чыһыларга биһиги бу саҥа бухгалтерия стандартарыгар уларыйыыларга диэн курс ыытабыт. Ити курска биһиги сүрдээх бу бэйэтин эйгэтигэр биллэр киһини Александр Юрьевич Апальскай диэн бу идэтийбит бухгалтердар институт уонна аудитордар институттарын сүрүн лектордарын комитет председателин холбуйааччытын ыҥыран олоробут. Кини манна диэн эттэххэ маннык таһымнаах лектор буһаах эһэригэр бу именно быйгиах бу бастакы кэлээһин буолар. Онон бу түгэни туһанан усуну бу идэлээх дьоннору кэлэн бу киһи лекциятын истэн кинини кытта тактапсын олорон кэпсэтэн вопростары биэрэн методическай материалларын ылан бараргытыгар ыҥырабын. Биһиги курспут тон очнай диэн форматка барар уонна онлайн эмиэ буолар. Ханнык баҕарар муннуктан интернет ситиминэн нөҥүө регистрацияланан баран киирэн уже көрүөххэ сөп, вопрос биэриэххэ сөп. Ону таһынан биһиги икки күннээх курспутун барытын устабыт. Ол устубуппут биһи сайтпытыгар эмиэ кэнниттэн баар доступка баар буолар. Итиннэ даҕатан эттэхпинэ университет былырыыҥҥаттан ыла бу Совет по профессиональным квалификациям финансового рынка диэн бу Саха сирин регионугар университет представитель буолан олорор. Ити биһиги ыытар курстарбыт, үлэбит-хамнаспыт ити представитель, региональное представительство үлэтин чэрчитинэн барар. Маны хоту хайда хуруттаралларый? Хайда кусана мест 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 холоро баччар месте бар диэн хааччах бар Сайапкалары. Атын сайапкаларынан биһиги билигин 2-3 чеке уопсай биһиги залбыт 600 тақа миэстэлээх. Онон билиҥҥи ити хамсык кэмигэр ограничениялары барытын туһанаммыт 200 миэстэҕэ дылы диэммит бэлэмниибит. Туох баар бары требованиялар барытын тутуһан тураммыт. Өлүһүн биһиги билигин ити сайтка баар нүөмэринэн или ити онлайн киирэн регистрацияланан онно договорун оҥорсон уже кыттыахха сөп. Ото бу үлэһит профессиональнай таһымын үрдэтэригэр өссө ханнык үлэлэри эһиги ыытаҕытый уонна былаанныгытый диэн? Биһиэхэ билигин университет үөрэх туоҕа буолар, кыһата буолар, үрдүк үөрэх кыһата инньэ гынан бу үрдүк үөрэх кыһатыгар бу чинчийэр үлэ түмүгүнэн саҥа билиини, саҥа ньыманы айар сир буолар университет. Өлүһүн, конечно, бу саҥа билиилэри, саҥа ньымалары дьон үлэлиир таһымнарын үрдэтэргэ, эффективностарын улаатынарга элбэх үлэни былаанныыбыт. Университеппит бу кэлэр бэйэтин хайдар олугар сүрдээх элбэх, сүрдээх таһымнаах сыалларын туруоран олорор. Инньэ гынан биһиги ити институппутугар таһымы үрдэтэр институппутугар саҥа формат киллэрэммит, саҥа үлэни билигин саҕалаан эрэбит. Хөп, Игорь Николаевич, махтанабыт. Бүгүн кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр, биллэн турартан Хахабыт сиригэр маннык чахчы даҕаны үчүгэй үөрэхтээх, ити чиэһинэй, эппиэтинэстээх бухгалтердар элбии үксүү туралларыгар баҕарыахха. Баһыыба. Махтанабыт. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит, Саха сирэ сүрбэ сыл сүрүбү биидис үйэҕэ рубрикабытын салгыыбыт. Күн ахсын республика сайдыытын кэрһэлиир, интэриэһинэй чахчылары сырдатабыт. Биһиги республикабыт дойдуга биир саамай спортивнай регион диэтэхпитинэ биһиги сыыспаппыт. Дьон-сэргэ физкультуранан, спордунан утумнаахтык дьарыктаналлар уонна олонно условия эмиэ барыта тэриллэр. Сыл ахсын таһырдьа турар тренажердар, спортивнай саалалар, эбиллэн иһэллэрэ биһигини олус диэн үөрдэр. Физическэй хамсаныы киһи күннээҕи олоҕор баар буолуохтаах. Саха сирин 396 тыһыынча олохтооҕо тиһигин быспакка спордунан дьарыктанар. Физкультуранан дьарыктаныы муода буолла. Кэнники уон сылга спортсмен уонна физкультурник ахсаана икки бүк улаатта. Бу, биллэн турар, республика куораттарыгар уонна нэһилиэктэригэр спортивнай инфраструктура сайдыытын кытта сибээстээх. Ол курдук барыта 177 саҥа спортивнай объект үлэҕэ киирдэ. Пааркаларга, тэлгэһэлэргэ 85 спортивнай площадка турда. Спордунан ордук ыччат сөбүлээн дьарыктанар. Төһөнөн элбэх спортсмен да, соччонон элбэх араас хабааннаах күрэхтэһии тэриллэр. Ол курдук 2019 сылга 532 спортивнай тэрээһин буолбута. Бу республика историятыгар рекорд. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл буку баргытыгар эҕэрдэ буоллун. Бүгүн оптуорунньук күн, муус устар сүрбэһис күнэ. Нэһини кытта бу хасырда Роман Алексеев уонна Нюргена Батуева үлэлиибит. Үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит хасырдаттан эһиги үтүө сырдык санааны эрэ иҥэринэҥҥит бүгүҥҥү күнү үөрэ-көтө көрсүҥ уонна бүгүҥҥү күҥҥэ эһиэхэ барда сатанан табыллан иһэригэр биһиги баҕарабыт. Бүгүҥҥү биэриибит ото биһиэнэ эмиэ үрдээх диэн олус интириэһинэй ити курдук донор хаан туттарааччы тула эмиэ кэпсэттибит. Бу 5 миллиону көрөн даллыбыт, Кубаҕа да көтө сырыттыбыт, бухгалтер туһунан да кэпсэттибит. Онтон дьэ салгыы өссө даҕаны бу эттибит ки муус устар хүрбэһэттис күнүгэр биһиги тапталлаах өрөспүүбүлүкэбит күнүн көрсө таптыыбын Сахам сирин диэн ааттаах ырыаны соҕотохтуу да буоллун, бөлөҕүнэн да буоллун, эбэтэрин иккилии дуэт да буолаҥҥыт бу ырыа күрэҕэр хайаан даҕаны эһиги кыттаарыҥ. Биһиги электроннай почтабытыгар бэйэҕит төлөпүөҥҥүтүн, ааккытын, суолгутун сиһилии ыытаарыҥ уонна ырыаҕытын ыытаҥҥыт бу курдук көхтөөхтүк кыттаарыҥ диэн ыҥырабыт. Илдьитэргэ кырдык тохтоон ылыаххайыҥ Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгэр олорор тапталлаах кэргэммин, ийэбитин, кийииппитин Диана Терентьевнаны ааттаан-суоллаан кэлбит төрөөбүт күҥүнэн истинник эҕэрдэлиибит дииллэр. Ханаабытын хатаннын, толкуйдаабытын туоллун, хомойор диэни билимэ, таптыыбыт, сыллыыбыт, ыга куоһабыт диэн эһиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Уонна оттон билин күндү көрөөччүлэрбит, АССР-дааҥҥы күн-дьыл туругун истэргитигэр. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйан ыытарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 9-14, күнүһүн 1-3 градус тымныы. Илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда 5-10, күнүһүн 1-2 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 14-17 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 12-16, күнүһүн 2-4 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 11-13, күнүһүн 3-5 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 7-11, күнүһүн 4 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 3 градус сылаас, күнүһүн 5 градус сылаас. Дьааҥыга сарсыарда 8-13 градус тымныы, күнүһүн 5-10 градус тымныы. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 14-22, күнүһүн 11-12 градус тымныы. Дьокуускайга бүгүн күнүһүн температура 1 градус сылаас, 1 градус тымныы буолара сабаҕаланар, диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ баһа сыар иһитинэрэллэр. Өссө биир WhatsApp илдьити тиэрдэн кэбиһиэххэ күндэ бэйэбитин Ньурба Октябрьскай нэһилиэк олохтооҕун үөрэҕирии туйгунун Евдокия Ивановна Егорованы уонна тапталлаах улахан убайдарын Нам олохтооҕун Владимир Аркадьевич Егоровы бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлииллэр, бары үтүөнү баҕараллар. Ньурба Октябрьскай нэһилиэгин олохтоохторо Сергей, Дина Егоровтар сиэннэрэ, племянниктара бука бары. Уонна билигин салгыы сарсыардааҥы сонуннарга тохтуубут. Үтүө сарсыарданан сонуну көрөҕүт студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Бүгүн Россия үрдүнэн хаан туттарааччы күнэ бэлиэтэнэр. Биир хаапла хаан тыыны салгыыр дииллэрини бу күн сүрүн сыала элбэх дьон олоҕун быыһаабыт бочуоттаах хаан туттарааччылары чиэстээһин. Республика үрдүнэн 10 000 кэриҥэ хаан туттарааччы ааҕыллар. Мантан аҥардара киин куоракка. Балар истэригэр бочуоттаах донордар туһунан испиэһэккэ сэдэх генотиптаах дьон бааллар. Өрүс суола сабыллыбытынан дьону уҥуоргу биэрэккэ салгын олбохтоох суудуналар таһыахтара. Күн бүгүн тустаах техника өрөмүөн үлэтин түмүктээн дьону таһарга толору бэлэм. Быйыл Ленавод сервис тэрилтэ 25 салгын олбохтоох суудунаны үлэлэтиэ. Маны сэргэ өрүс эһиннэҕинэ муус хойутук устар кэмигэр 5 тайфун диэн ааттаах анал аэроботтары таһаарыаҕа. Салгын олбохтоох суудуналар 202 түөлбэ аннынан баар сөтүөлүүр сир аттыгар тохтуохтара. Нэһилиэнньэни долгутар айан төлөбүрэ былырыыҥҥы сыананан хаалла. Бараһуга биэс эрэ мэһэк биһи сыанабыт үрдэтэ. Ити туох времятигэр, каша времятигэр, ол иһин ити үрдэтэ, сыана үрдүр. Да. Билин саҕалыбыт также 1500 барыга уруккутун курдук. А то өрүс эһиннәне уже, если ровно өрүс бара турдана, конечно, сыанабыт турар. Если мус, муска бардана, холобура олох невозможно иһиллэр буоллахпытына бу маннык сэптэр бардахтарына аэроботтар тайфуннар тогда үрдүр буолла цената онно расхода ынырык буолла онно 5-6 төҥүл расходтанар ити бензины ынырык силлэр бу тайфуннар. Ковид тарҕаныытын сэрэтэр инниттэн бары оскуолаҕа уонна орто анал үөрэх тэрилтэтигэр маассабай таһымнаах тэрээһини ыытыыны муус устар сүрбэһис күнүттэн ыам ыйын ахсыс күнүгэр диэри тохтотор туһунан бирикээһи республика үөрэҕин министиэристибэтэ таһаарда. Былааннаммыт тэрээһини тохтотор быһаарыы ылыллыбытын туһунан тустаах биэдэмистибэҕэ биллэриллиэхтээх. Тустаах докумуоҥҥа миниистири солбуйааччы Владимир Тихонов илии баттаата. Өрөспүүбүлүкэтээҕи онкология диспансерыгар химия препаратын убатар Саха сиригэр бастакы кииннэммит кабинет арыйдылар. Кабинеты аныгы ламинарнай камеранан хааччыйдылар, туспа вентиляцияны тартылар. Ол көмөтүнэн киһи доруобуйатыгар буортулаах токсичное вещество стационар уопсай салгыныгар буолбакка, туспа тахсар. Эрдэ препараттары отделениеларга бэйэтигэр убатар эбит буоллахтарына, саҥа кииннэммит анал кабинетка куһаҕан веществону оборон ылар оборудование туран медперсоналга да, ыарыһахтарга да табыгастаах уонна куттала суох. Саҥа сиргэ үлэлиир инниттэн сиэстэрэлэр Санкт-Петербурга тиийэн идэ таһымын үрдэтэр кууруһу аастылар. Уже готовый разведенный препараттар уже каждому больному ыарыһахха барытыгар атыннык суоттанар была концентрацията дии холобур кини уруоһуттан веһыттан концентрацията ананар дозата атын буолар ол барыта биһи манна туспа хуоттааммыт хас биирдии киһиэхэ эмнэри разведи гынаммыт уже отделениеҕа герметичный пакеттарга упакуйдааммыт илдьэбитти. Бу чааска сонуммут итинник чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук сонуннары көрөн аастыбыт, биллэн турар сөрүүн салгын илгийэн, сүргэҕитин көтөхтүн, сэргэхситтин, чэбдигилтин эһигини бука баргытын бүгүҥҥү оптуорунньук күҥҥэ. Оннук сарсыардаттан эһиги былааннааммыт сылгыт сорукут туоларгар баҕарабыт уонна Убаастабыллаах төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр салгыы биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук соторунан биһиэхэ Диа Данс диэн үҥкүү бөлөх иитиллээччилэрэ, оҕолор кэлэн ыалдьыттыахтара. Оннуттан хайдах дьарыктыахха сөбүн туһунан биһиги оҕолору көрүөхпүт, истиэхпит. Онтон билигин Салгыы эһиэхэ анаан, өскөтүн хасыарда хойутаабыт чыычаахтар гороскобу истэбэтэх хаалбыт буоллаххытына, билигин эһиэхэ анаан өссө төгүл хатылыыбыт баһаалыста. Хой бэлиэлээхтэр үчүгэй нус бараан күн, үгүс күүһү-уоҕу бараабакка туруоруммут сыалгын чэпчэкитик ситиһиэҥ. Оҕус бэлиэлээхтэр үлэ миэстэтин уларытар туһунан этии киириэн сөп, быһаарыыны ылынарга интуицияҕар эрэ эрэн, киэһэни чугас дьоҥҥун, доҕотторгун кытта бииргэ атаар. Игирэлэр биир санаалаахтарын көмөтүнэн өр сатаан түмүктээбэтэх сыалгын ситиһиэҥ, сынньалаҥҥын сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Араак бэлиэлээхтэр ыарахан сыаналаах малы таҥаһа тылаһарга ыксаама, харчыгын халтайга бараама. Итиэннэ бу күн билбэт дьоҥҥун кытта аһаҕастык кэпсэтимэ. Хахай бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир дьоҥҥор сөбүлээбэтэх санааҕын аһаҕастык этэртэн туттунума, билиигин хаҥатарга итиэннэ саҥаҕа үөрэнэргэ табыгастаах күн. Кыыс бэлиэлээхтэр инникини былаанныырга, сыаллары-соруктары туруорунарга тоҕоостоох күн. Былааннаммыккын уһуннук-киэҥник толкуйдаабакка, бириэмэни бараабакка олоххо киллэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр дьоһуннаах боппуруостары күн бастакы аҥарыгар быһаарысыта, күн иккис аҥарыгар айар үлэннэн дьарыктан, киэһэни таптыыр киһигин кытта аһаҕастык, истиҥ кэпсэтиигэ анаа. Скорпион бэлиэлээхтэр бэйэҕэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ, атыы-тутуу боппуруоһа табыллар, чугас дьоҥҥун кытта аһаҕастык кэпсэтэн, санаата атастас. Охчут бэлиэлээхтэр бу күнү үчүгэйдик билэр киһигин кытта атаар, тугу саныыргын, толкуйдуургун аһаҕастык этэ үөрэн. Туора дьону кытта тыл-тылга киирсибэт куттал баар. Чубуку бэлиэлээхтэр иллэҥ бириэмэни тус бэйэҕэр анаа, бу күнү халтайга ыытыма, саҕалаабыт үлэҥ үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр бу күнү сынньалаҥнык атаар, күүстээх өймөйүү үлэтиттэн аккаастан, күннээҕи былаан ыһылларыттан куттаныма. Балыктарга сылаа киириэ тугу да гыныаххын баҕарбат курдук буолуоҥ. Ыарырҕатар боппуруоһу санаа баттыга оҥостубакка түргэнник быһаарарыҥ ордук, үлэҕэр үтүө хамсааһыннар саҕаланыахтара. Ити курдук эһиэхэ үлэҕитигэр, тус олоххутугар үтүө хамсааһыннар куруутун баар буоллуннар. Суруллубут суоруллубат диэн мээнэҕэ эппэттэр, ол курдук хараҥаны сырдаппыт кыһабыт Адыаччы оскуолата диэн кинигэ бу күннэргэ сүрэхтэннэ. Кинигэ ааптара Дмитрий Акимов 6 сыл устата бу оскуолаҕа үлэлээбит, үөрэммит оҕолор ахтыыларын уонна үлэлээн ааспыт учууталлары онтон да элбэх бу матырыйаалы тиһэн оҥорон бэлэмнээтэ салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бу кыраайы үөрэтээччи киһиэхэ сыаналаах бэлэх буолуо дии санаабычча, киниэхэ бу бэйэм төрөөбүт дойдум туһунан кинигэбин бэлэхтиэхпин баарыбын, онно курдук диэн суруйдубут. Ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич, биһиги таайбыт Егоров Данил Николаевич сырдык кэриэһин үтүөппүтүгэр, үтүө аатын бар дьонугар эргиппиккитигэр дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Муус 16 күнүгэр Пушкин аатынан киин библиотекаҕа хараҥаны сырдаппыт кыһабыт Адыаччы оскуолата диэн кинигэ сүрэхтээһинин үөрүүлээх биир бэлиэ күнүнэн ааҕабыт. Кинигэтин наһаа үчүгэйбит. Бу хаамай ити Дмитрий Николаевич эппитин курдук алтаһы үлэлээн таһаарда. Бу тэби арааһа дьааҥы уһуттан маннык таһымнаах кинигэ сүрэхтэниитэ буолбатаҕар ааппыт буолуохтаах. Кинигэ Верхоянскай оройуонун Адыаччы оскуолата 1931 төрдүн биэс сылларга үлэлээн ааспыт кэмин сырдатар. Кинигэҕэ ити сылларга үлэлээбит учууталлар, тех үлэһиттэр, нэһилиэк сэбиэтин, холкуостарын салайааччыларын оскуолаҕа үөрэммиттэрин тустарынан суруллубут. Кытаанчы 13 сылтан хаҕалаабытым уонна кытаанчы үүт баһылга бэчээтинэн тахсыбыта. Саха печать тугуар издательство тахсыбыта. Мен Саха печатка общественный корреспондент, иннен Россия журналист быһыытынан ити үлэбэр именно оройуон уонна нэһилиэк спонсордаабыттар көмөбөр. Алта сыллаах үлэм түмүгэ сити. Былыргытын үөрэтии нааһыгар ахан, онон билигин кинилэр туоһу тыыннаах туолара билет эбили этэр курдук үлэн бүттүлэр. Тоҕончу бырыана почти суох. Онон архыып сүрүннээн архыыбынай докуменнар улахан көмөлөрүнэн уонна оҕолорун ахтыыларынан ити кинигэ тахсарыгар күүс буолла. Осуонан билигин быһылларга олох күүс үлэлиэххэ наада. Оччоҕуна эрэ били итинник дааннайдаах итинник кинигэлэр тахсыахтарына. Оттон аҕыйах ылынан биһи даже кинилэри үтэриэхтэрэ. Алта сылы быһа суруйан, түмэн, ыра санаам ымыыта буолбут үлэм кинигэ буолан тахсарыгар өйөөн, үбүлээн көмөлөспүт биир дойдулаахтарбар ис сүрэхтэн махтанабын диир кинигэ ааптара Дмитрий Акимов. Көстүбүт хаартыскалары, учууталлар докумуоннарын, ахтыылары дьаһалта электроннай почтатыгар ыыттарарбар кумааҕыга түһэрбит, көмөлөспүт, хаартыскалары оҥорон, таҥан кинигэҕэ киллэрбит, бэлэмнээбит нэһилиэк дьаһалтатыгар ис сүрэхтэн махталын тиэрдэр. Дьулус Иванов, Александр Жуков, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Махтанабыт, күндү көрөөччүлэр салгыы эһиги үрүҥ халааттаах аанньалларбыт медицина үлэһиттэрэ үлэлэриттэн быыс булан айаллар, туталлар, иистэнэллэр эбит. Ол курдук кэлэр сюжетка айар куттаах медсиэстэрэ Рита Кимовна Алексеева туһунан эһиги көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Баһаалыста үрүҥ халааттаах аанньал Рита Кимовна Алексеева туһунан сюжет. Бу таҥалай сиктэн дэнэр булаҕа дьэ. Аха, бу булана дьэ бу туох сылдьар. Кычым сылдьар. Кычым бу кээмэйэ сылдьар. Бу сиигэ буоллаҕына таҥалайдыы былыргы сиик. Кэбээйи улууһун Мукучу бөһүөлэгиттэн төрүттээх Рита Кимовна Алексеева Дьокуускай куоракка олохсуйбута төрдүс сылыгар барда. Дьокуускайдааҕы үһүс нүөмэрдээх балыыһаҕа үрүҥ халааттаах аанньал буолар. Үгүс түбүктээх, сыралаах үлэ үгэнигэр сылдьар Рита Кимовна соло буллар эрэ бары иэйиитин сүрэҕэ сөбүлүүр дууһата сытар дьарыгар иискэ аныыр. Сахалыы сахалыы таҥастары урут тигэттиир этим. Били оҕолор кыраларына Ол гынан баран ол саҕана биһиэхэ били һуу маннык булуохтаах, ииннээх диэн суох буоллаҕа дии. Онтон кэнники сылдьан эрэммин бу араската туох эрэ оһуор наһаа киириэ уохтаах быһыылаах саха таҥаһыгар уонна усинан традиционнай диэн туох эрэ билиэххэ наада эбит диэн онтон саҕалааһын барбыта. Онтон билэн көрөн баран дьэ кэнники уже билэтэргэ дылы бу сиэннэрбэр, холобура бу тигэрбэр уже били сахалыы онну манна орнамент киллэртээбэт буолбутум. Уонна бэйэм таҥастарбар ити сон бүтүннүүтүн традиционно. Билигин үчүгэй баҕайы ити наглядно пособиелар бааллар, холобура ити ким Светлана Ивановна Петрова. Наһаа үчүгэйдик олор кинигэ бөҕөлөрдөөх. 2007 сыллаахха дойдутугар Кэбээйигэ ыытыллыбыт Далбар Хотун күрэх кыайыылааҕа буолара. Соторутааҕыта «Мы лечим и творим» диэн доруобуйа сылыгар аналлаах медицина эйгэтигэр үлэлиир иистэнньэҥ маастардарга анаан Саха сирин норуотун музыкатын уонна фольклорун музейыгар Рита Кимовна уонна биир идэлээҕэ Мария Яковлевна Потапова айар быыстапкалара буолан ааспыта. Ол сүөлэрим хабахтарын ити туохтааммын имитэммин үчүгэй баһа кожа тахсар. Ол онон ити хаппар тигэттээбитим. Ону ити биир хаппарым, оһурдаах хаппарым ити турар. Хөп, уонна буоллаҕына, ону таһынан, аны булана дьөһөгөй оҕотун сиэлиттэн, кылыттан эмиэ өрөрбүн, хатарбын эмиэ интириэһиргээбитим, уонна ону дьарыктаммытым. Инньэ гынан сааскы, күһүҥҥү ити оройго кэтиллэр бэргэһэ тикпитим, ибэккилээн, ибэкки оһуордаамын уонна сэлээппэлэр Ол сэлээппэлэр буоллаҕына били оноолоох соннору тигэн бараммын аны онно дополнение иһин биир наада буоллаҕа дии. Эбии төбөҕө тугу киһи кэтиэн наада. Атын аныгы биэн таҥаһы таҥныбат буоллаҕа дии. Ол иһин ити сэлээппэ тигэттээбитим өрөммүн. Рита Кимовна айар куттаах киһи буолан иистэнэрин таһынан уруһуйдуур уонна сабынан быысапкалыыр, чуолаан сабынан оһуор тиһэр кэмигэр дьикти иэйии киирэн бу кэмҥэ хомоҕой хоһоон тыллара кутуллаллар эбит. Ылабын Сукуна таҥаспын оргууй тобукпар ууран, ыраас иэйиим ырыатын оһуорбар ыллатан барабын. Сахам оһуора кэрэтиэн, биһириибин дьарҕаа ойуутун, бииртэн биир көстүүтэ сыыйыллан сиэдэрэйиэн. Үтүө санаа, үлэҕэ таптал, айылҕаттан бэриллибит дьоҕур барыта дьүөрэлэһэн, Рита Кимовна олоҕо тиһиллибит оһуор курдук уратытык, араас өҥүнэн сандаара, оҕолорун, сиэннэрин, тулалыыр дьонун-сэргэтин үөрдэ турдаҕа. Дая Барашкова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук айар куттаах медсестра Рита Кимовна туһунан биһиги көрдөбүт иһиттибит уонна салгыы бу теманан сиэттэрэн биһиги Күндү көрөөччүлэртэн биллэн турар эһиги эмиэ бу саҥа күҥҥэ күүтэр кэтэһэр кэрчиккит саха хатаабата суох диэн кэрчик. Маныаха бүгүн Айта Константинова ыалдьытыгар тиийэн бэлэмнэнэ сылдьар, биһиэхэ билигин быһа холбонор. Айта үтүө сарсыарданан дьэ кими көрсөөрү кэпсээри сылдьаҕыный? Үтүө сарсыарданан Роман Ньургуйаана, күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох бүгүн быһа эфиргэ тахсар бу харасырыттан биһиги наһаа үчүгэй талааннаах Алена Капитоноваҕа ыалдьытыы кэллибит. Кини бу курдук джут быанан бу манык корзиналары, бу манык ковриктары, дьыбааҥҥа бу хабыылары игин баайар эбит. Үтүө сарсыарданан Алена. Үтүө сарсыарданан. Бүгүн дьэ биһиги бу джут бынан хайдах маллары халлары оҥорорбутун, корзиналары тигэрбитин хайыыбытта, кэпсиибитта. Уонна сөтугу туохха үөрэнэбитий? Онно мин кырата кэпсиэмэтэ джут диэн хайдах араастааҕын, хайдах буоларын, хайдах атлаһыахха сөбүн, уонна тугуттан баайыахха сөбүн диэн. Сөп, онон күндү көрөөччүлэрбит, ханна даҕаны саҥа күн кэнниттэн ыраатымаҥ, экраҥҥытыттан биһини кытта бииргэ буолаарыҥ. Эһиги Бэйэҕит ыйытыыларгытын, илдьиттэргитин WhatsApp нүмергэ ыытыаххытын сөп. Дьэ, Роман, Ньургуяна? Сөп, махтанабыт. Дьэ, ити курдук джут диэн ньыманы эһиги бүгүн билсиэххит. Миэхэ ник быа дьиэбэр элбэх баайабыт. Дьигинэн Мин эмиэ көрүөхпүн наада эбит. Аха, кэргэнин көрүөн наада эбит. Дьэ, салгыы барабыт ол курдук өбүгэлэрбит таҥастарын үйэтитээччи Изабелла Элякова бырайыагынан Таатта иистэҥньэҥнэрэ Ааллаах үүн таһаҕасчыттарын таҥаһын тигэн саҕалаабыттар эбит. Биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит этэрбэс тигиитин дэгиттэр баһылаабыт улуус бастын иистэнньигэр Клара Читаеваҕа ыалдьыттаатылар. Билигин сиһилии бу көрүөххэ. Бу тыс дьүһүнэ бэйэ-бэйэтигэр сөп түбэһиэхтээх холобура оҥоһуллаххына ону сорох тыстар кырдьык араас-араас буолар. Ону иһин би ханна эрэ дьүөрэлэтэҕин Һэп, уонна бу бу тыс бу манна барсар эбит дьүһүнэ даҕаны быһыыта-таһаата уонна холобура бу бу түү холобура бу хайысхата бу дьикидинаар һэп. Оча бу тыс Туох буолар? Холобура бу тыс уже ойоҕос буолар. Ойоҕос өттө өттө буолан хаалар. Онтон көбүс көнө баннык холобура бу тыс холобура бу дьүһүнүн курдук миалаҕын онно бу көбүс көнө мэнне бу ханна баҕара тыс туохтаах саастаах ол саастан маннык көрөҥҥүн эмиэ наардыгын ону көбүс көнө тыс түбэстэҕинэ уже кэннэ буолар онтон аһара улуу уһун тыс буоллаҕына уже иннигэр туттаҕын холобура бастаан мин буоллаҕына хайыыбын тыс ылабын онно маннык араастаан эрэллибит тыһы ыламмын сиигитэбин сиигитэ түһэн баһытыра түһэн бараммын кыһыаҕынан маннык аалан просто бу көрдүн да бу көбүс гына гына көннөрөбүн тарааһынай буолан оны ытыра түһэн баран курбутун кэннэ дьэ бу бу наардыыбын бу тыс бу манна бассар эбит бу тыс манна бассар эбит диэммин элбэх тыһы маннык кэккэлэтэн тыан маннык дьэ барааттаан чахчы бу маннык тыс бу диэн ол иһин этэрбэт наһаа маннык туктук олуонатык көстүбэт буолар буоллаҕа диэн ол иһин тыс наардааһына эмиэ наһаа уустук хорох тыстары Сөптүбэспэт сааһа да сөптүбэспэт буолан хаалар. Бу маны халгыахтаахпын холобура бу үчүгэй баайбе баччаны бу ыннык кылатык бурдук киллэрэн биэриэхтээхпин үү чөкчү бэйэтин курдугу киллэрэн биэриэхтээхпин һэ. Тайах киэнэ туга тириитэ туох били кыбыс маннык һэ уонна уһун киниэнэ. Аны сиигирдэххинэ кини таттахына төһө баҕарар бара турар һэ. Онтуката эмиэ туохтаах Уонна буоллаҕына тайаҕын тыһа буоллаҕына бөҕө баайы буолар. Бу һылгытааҕар. Аны һылгын киэнэ буоллаҕына аны сылаас буолар. Һылгын сылааһа биэрдэтэ. Тайаҕын киэнэ бөҕө туох үйэлээх гынан баран бу һылгы киэнин курдук оннук наһаа сылаас буолбатах эбитэ. Ону наһаа сиигирдэхтэринэ ити кэнники хаары дэби тайах таһынан кэһэн бараннар кэлэн бараннар курда уураллар онтукалара буоллаҕына төттөрү бурдук төттөрү хатан хаалар Ончоно буоллаана ону дьэ киэптээннэ кэттэхтэринэ били аанньа буолуо куурбут туох симиэһиннэ кэттэххинэ хайа баран хаалан сөп. Ол иһин буоллаана тайах тыһа сигидимтиэ баҕайы быһылаах үйэлээх гынан баран наһаа маннык хаарыҥын тугун кэстэххинэ наһаа сиигирдэҕинэ ону таһынан ыбылык күүстээх баай уокка сиигирдэ уурдах э курда уурдаххына хайа барар эбит дебэйдэһэ Бу сылга төһө тохто буолбат. Растворга имиттэрэллэрдик. Оннук ордук буолар дуу, илии имитиитэ ордук буолар дуу? Да илии киэнэ хаамын бөҕөбүтчэ. Бу холоҕор хаһан эрэ биһиэхэ тириилэри растворга, били бутубойга аҥаардас улахан бай тириилэр кэлэллэр этэ сөп. Били улахан аҥаардас маннык просто били сүлэн ылбыттарын имиттэрэллэр этэ куоракка олор имитэллэр быһылаахтар. Били ону ыламмы биһи тигэрбитигэр ымнаҕа просто һэп налыбырас тигэрбитигэр кэнники илиибит барыта хайа барар этэ. Тарбахтарбыт бурдук тугар тириитэ хайа барар этэ. Онон дэлби уксустаммыт буоллаҕына оннук эмиэ туохтаах диэн хорҕонаах уксустаан кэбиһэллэр баһылаах. Оччоҕуна онтон сорох киэнэ буоллаҕына туох буолар. Киһи бэйэтин эмийдиитэ натуральнайынан сорох үксүлэрэ суоратынан бараллар гынан баран суоратынан наһаа не не рекомендую хатта суоракка бытаһыт да булуур эбит уонна буоллаҕына ол иһин моль да булуур эбит онон үксүн тугунан имитэр үчү хаһыстыгынан мыланан имитэр ордук этэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күннээххэ, бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүргэ дьэ бэрт талааннаах, олус диэн кэрэчээн оҕолор биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэр. Ол курдук билигин көрүөхпүт Диа Данс спортивнай акробатическай үҥкүү студиятын иитиллээччилэрин үҥкүүлэрин билигин бастаан көрүөххэ, онтон салайааччыны кытары биһиги кэпсэтиэхпит. At first I was afraid, I was petrified, thinking I couldn't live without you by my side. And after spending nights thinking how you did me wrong, I grew strong and I learned how to get along. Now you're back. I don't even say playboy. I said play, nigga. Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I want Zigga zig zigga zig. Zigga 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 zigga. She ain't got no money in the bank. She ain't got no money in the bank. She be walking around acting all stank. And now she at the party looking at me. Hoping she can get saved by me. I'm looking at her like, I ain't tryna save that girl. Аха, дьэ, кыргыттарга махтанабыт ол курдук биһиги Диадан спортивно-акробатическай үҥкүү иитиллээччилэри көрдүбүт, иһиттибит. Биһиэхэ үҥкүү устуудьуйатын салайааччыта Айгуль Аширбекова бу хасарда ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө хасардана. Үтүө хасырды болдун. Дьэ, бу биһи көрөөчтөрбүтүгэр бука баһаалыста бу ансамблы туһунан карата кэпсээн билиһиннэрин ааһаргыт буоллар. Да бу диаданс төрүттэммитэ Сунтаар улууһугар. Сунтаарга 2015 сыллаахха. Бэйэм олунньер оскуола хореография учууталын үлэлэһижитим второй школаҕа. Онтон уонна бу бэйэм туспа бар ханаламмытым уонна именно бу акробатиканан дьарыктанар ханааттан үҥкүүнү уонна акробатиканы ситимнэр биир ситимҥэ холбоон оҥорор курдук бу туохпун бу бэйэм айбыт арыйбыт тугум. Устудьуон. Оннуттан бу хотуртааҕыта бу Казаньҥа, Санкт-Петербурга эһиги Улахан ситиһиилээх ситиһиини кэлбиккит Бу көрөбүт сертификаттаргытын, кубоккытын, дьэ баһаалыста кэпсээҥ. А то бу оҕолор бу просто элементы көрдөрдүлэр, а из танца, это не танец, просто из элемента де. Үҥкүлү, спортивный үҥкүү, үҥкүлү үҥкүлү бу резко акробатический трюктарын оҥоробут. Бу бу гран-при буолбуппут Казаньҥа, Татарстаҥҥа бараммыт. Икки биһи хореография тугар икки гран-при баар этэ. Национальная культура, национальный үҥкүүлэр ылбыттара уонна бу биһиги блогпутугар современная хореография уонна оригинальный жанр диэҥҥэ биһиги кыайбыппыт гран-при буолбут. Инне отон араас регионнарда кэлин кыттыын ыллахтар Да, араас хиттен барыттан бааларды Мурманск Инне отон оҕолор холобура долгуйбуттара буолуо. Ото долгуйан бэйэбиттэ долгуйбуппут. Ол ити күрэххэ разновозрастной түөрт хаастарыттан 16 саастарыгар ылы кыттыбыттара. Ону ити иһигэр биһиги гран-при буолбут биһи улахан честь. Улахан соһуйуу этэ. Кэтэспиккит да бу маннык улахан ситиһиини кыайыылаах, муҥур кыайыылаах буолукпут диэн. Уох буолла Долгуйабыт, конечно, но биир туох эрэ эрэллээх баар этэ. Бу Санкт-Петербурга дьэ кыттыыгыт туһунан. Санкт-Петербург эмиэ Хэтте хүүсчэкэ оҕо кыттыбыта эмиэ. Итинник же туох лауреат второй степени буолбут. Бастакы миэстэни Санкт-Петербургтар бэйэлэрэ ылбыттара, биһи иккис миэстэ буолбут. Дети оҕолор киирэн биһиэхэ үҥкүүлэрин көрдүлэр дии. Маны хотон бу эһиэхэ хас саастарыттан оҕолор дьарыктаналларый, онуттан Бу Дьокуускайга ханна бааргытый баар бу эһигини көрөн төрөппүттэр эми оҕолорун биэриэхтэрин баарыахтара. Олох уһуйаантан хааланаллар былаахти олох кыра кыргыттар сылдьаллар. Түөрт хаастартан ылабын мин. Түөртэртэн уонна без ограничений возрастов. Уонна, конечно, бир хымайдан ылабын. Барларым буотах бир. Уонна бу Дьокуускайга үлэлээбитим икки сыла буолла. Спортивный комплекс модун онно дьарыктыыбыт. Икки эрэ сыл буолбут эбит. Чона данс бу куоракка баар буолбут. Ол Нахтаарга дьарыктыһыртахха дьэ. Икки сылбыт ону билэргэ курдук пандемиялаан бастыгы сылбыт аҥаар эрэ барбыта дьарык. Оны аңа үлэлээн эрэбит. Бу бу Оттон билигин холобура төһө элбэххити бу хаамай кыраҕыт? Биэстээхтэр. Биэстээх, алталаах оҕолор, бу кыралар. А так бу Айсена миэхэ түөттээҕэр кэлбитэ. Айсена көрдөрөр бэйэҕин манныкынан. Бу түөттээҕэр кэлбитэ былырыҥаттан. Хас саастааххын Айсена? Билигин алта буолбута. Ээ, алта хаастаах. Кэлэригэр түөт хаастаах этэ миэхэ. Бастаан кэлэригэр. Оччону түөт хаастарыттан бастаан киириэхтээхтэр. Онтон саамай улаханнара? Ити Марина Марина төбөҕүнэн хансытара ити бу Сунтаартан көһөн кэлбитэ. Марина привет. Маринаны кырардаахтан дьарыктаабытым Сунтаарга. Ону ити көһөн кэлбиттэрэ. Мин батыһан кэллэр. Ата үс үөрэнээччим батыһан кэлбитэ ол сайынан Сунтаартан бааллар эмиэ анара. Эмиэ бэйэм солистарым. Онтон бу Селенам бар. Селена? Сунтаартан бу онлайн дьарыкка эмиэ Сунтаарга дьарыктаабытым. Только бу үҥкүүбүтүн кини онлайн үөрэтэ сылдьыбыта. Бу Казаньга, Питергэ бассаары. Онтон бу аҕыйах бириэмэ хаалбытын кэнтэн уже бар бириэмэ хаалбытын кэнтэн кэлбитэ биһитин кытары уже очно дьартанаары. Кыргыттары биир-биир этитилэн. О Вика Игнатьева. Первый класска барда, былырыҥҥаттан сылдьар, миэхэ икки сылын. Даяна Михайлова эми икки сылын дьарыктанар миэхэ. Эми бу эми первый класс быйыл. Бу Габышева Уйгулаана Хатастан кэлэн үөрэнэр миэхэ. Уха адьахай тохсунньу тымныылары кытары хойутаабакка ол бастакынан кэлэр. Неделя хаста дьарыктан? Неделяҕа отон хинне дьарык кэмнэригэр неделя иккитэ дьарыктанабыт. А так бу күрэх эйин кыттыым буолар кэмнэргэ биир да күн өрөбүлэ суохтар. Ни одного дня. Салгыы өссө кыргыттар хааллылар. Ага, бу Чикачева Злата эми икки сылын дьарыктанар. Бу Злата, покажи себя. Тоже икки сылын бу. Эмиэ бастакы класс. Уонна Тимофеева Марина. Бу. Марина. Некоторые билбиттэр. Биэстээҕэр кэлбитэ Марина миэхэ. Билигин сэттэтин туолан эрэрдэ, туолда. Ото бу бастакы кисин класска кэлэн дьарыктанар буоллахтарына хойутаабаттар. Дьиҥинэн хаамай олох үчүй саас ханнык хааһый? Ханнык Түөрт биэс саас. Потом, конечно, бу бастакы класска быйыл киирдэр дьити оскуола кириэхтэринэ кэлбиттэр эти хаамай үчүй саас. Арый өйдүүллэр даҕаны уонна трамвай опасный көрүҥ бу. Все-таки Петнеслан түөттен хин бир ардыгар хорохоҕо эрдэ булааччы хорохоҕо хеп. Ну, оҕоҕо араастаах. Хөп, отон бу набор ин холобура иһэ хаһан буолары Инстаграмҥа хэрейдээххит туу. Аха, Диаданс якыты диэн страницалаахпыт. Хөп. Оно киирэн көрөхтөрүн хөп. Уонна набор периодически оҥоробун, потому что обновляю били хаҥаттан хаҥаталаан көрдүүбүн. Били оҕо ахсаана эбэһээт наада да диэн буолбакка именно били баҕар өссө үчүгэй самородок кэлиэ диэн били ханааттан обновляйдаан иһэбин. Аха, көрдүү турабын. Онлайн кытта эмиэ дьарыктыыбын диэтиҥ дии. Бу Сунтаартан кэлэ сылдьаллар диэтиҥ дии. Онлайны төһө бэккэ дьарыктаналлары араас улуустартан ким баар кыттан сөп буолаата? Ким баҕар кыттар. Аха, неделяҕа эмиэ иккитэ дьарыктыыбын, иккилии час биир күҥҥэ. Онлайнга миэхэ холор Ньурбаттан элбэх оҕо сылдьар, Сунтаар улууһуттан ити араас тыалартан бартыттан бааллар. Уонна Бүлүүттэн бааллар Нерюнгри, Мирнай уонна Нижний Бестях, Амма. Аха. Ол били сборная республики деп кутук. Ыныртык бардылар адьахай. Сөп. Махтанабыт. Дьэ күтэ курдук бүгүн биһиги доҕоттор Диаданс бу спортивно-акробатическай үҥкүү устуудьуйатын салайааччытын онтон боҕолору кытта билистибит. Күндү ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Онно бу чааска биһиги ыытааччылар Роман Алексеев, Нюргиана Батыев үлэбит чааһа түмүктэннэ. Билигин салгыы Саха сатаабата суох рубриканы көрүөххэ. Ол иннинэ клип көрөбүт, баһаалыста. Мин кутум сандархай сааскытай, сүрэҕим сайбархай сайына. Кыайыыга кынатым куорсунна, эн баргын олоҕум аргыһа, махтанабын эн барыга. Ардыгар эйигинниин атарбыт сылларбар махтанабын сирдэнэбин. Дьылҕабар иэйилээх уостубар тапталбар махтанабын сирдээҕи. Дьылҕабар махтанабын, махтанабын. Кэнчээри ыччатым кэскиллэ, тула эйгэм маанылаах киэргэллэр. Эн бааргын ситиһиим сириһэ, айар-кут сиэдэрэй. Бэлэҕэ махтанабын эн барыга. Аттыгар эйигинниин атарбыт сылларбар махтанабын сирдээҕи.